dla mnie taka wymówka, że nie uczę się, bo jestem zawodowym sportowcem, to jest trochę, no kurczę ludzie, no doba trwa 24 godziny. Ja nie znam nikogo, kto może trenować więcej niż 6 czy 7 godzin. No ile tam anteną do góry możesz leżeć? A czasy, kiedy graliśmy razem, no to no mieliśmy trening, nie wiem, o 10 rano i 18 wieczorem powiedzmy, no to ja szedłem do biura na godzinę, nie wiem, 7:30 rano, do 9:30 siedziałem w biurze, jakieś pierwsze rzeczy ogarniałem, szedłem na trening, po treningu coś zjadłem, wracałem do biura, siedziałem w biurze do 17:30, jechałem na drugi trening, wracałem do domu i jeszcze tam na pewno przy komputerze wpisywałem na jakieś maile. Wszyscy mnie odwodzili od pomysłu inwestycji w piłkę nożną, ale miałem swój pomysł. To wiecie, to tak trochę jak w sporcie, nie? Że jak ci wszystko idzie i żre moneta i idziesz cały czas do góry, to ci się wydaje, że jesteś nieśmiertelny, nie? Wspomnieliśmy o tym, że robiłeś te studia NBA euroligowe. Moje pytanie jest, po co? A nie czujesz, że na przykład w jakiś sposób jest to też uwarunkowane tym, że masz trójkę dzieci i chciałbyś dla nich przygotować może jakieś podwaliny czy lepszą przyszłość? Będzie grający syn Jezusa. Klątwa pokoleniowa. Zawodnik pierwszoligowy na przykład, a osoba, która pracuje, to dzisiaj te wynagrodzenia są bardzo podobne, tak? No nie mówię tutaj, Michał, o tobie, tak? No bo wiadomo, że rozbiłeś bank, no nie, w tym sezonie, więc jest trochę inaczej. Ale Cześć wszystkim, witamy w kolejnym odcinku waszego ulubionego koszykarskiego podcastu Nie ma co gdybać. Przed wami jak zwykle wasi współprowadzący Tomek Gielo I Michał Michalak. a razem z nami mamy specjalnego gościa, człowieka, którego bardzo chcieliśmy tutaj do naszej rozmowy. Jest z nami Filip Kenik. witam wszystkich, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie. Cała przyjemność po naszej stronie. Gwoli wprowadzenia. Filip, żeby ciebie, tak powiem, przedstawić naszej publiczności, wyszedłem z założenia, że przedstawię ciebie jako biznesmena, przedsiębiorcę, a jednocześnie tak zwanego człowieka Mr. Everything w polskiej koszykówce, bo tak naprawdę byłeś wszystkim. Byłeś w każdej roli, widziałeś to, że tak powiem, od każdej strony, byłeś zawodnikiem, reprezentantem Polski w koszykówce 3x3, grającym prezesem, właścicielem klubu, działaczem. I ostatnio również było tobie dość głośno, bo byłeś jednym z kandydatów w wyborach na prezydenta Polskiego Związku Koszykówki. Wydaje mi się, że jesteś osobą, człowiekiem orkiestrą, że tak powiem, osobą, która idealnie się wpisuje w ideę, jaką my mamy, która stoi za tym podcastem, czyli byciem osobą, która spełnia się w wielu rzeczach naraz, spełnia swoje pasje, zarówno na boisku, jak i poza nim. I jest naprawdę dla nas duży przywilej, że możemy ciebie To tutaj nie dzisiaj... zdradzisz, nie będę się antyreklamował, tylko co się z tym, co powiedziałeś. Bardzo mi miło. Okej, zanim przejdziemy ściśle do rozmowy, jeszcze krótka prośba do was, naszych widzów. Jesteśmy bardzo wdzięczni za cały feedback, jaki otrzymaliśmy do tej pory. Dzięki, że prowadzicie ten dialog z nami. My również staramy się wam odpowiadać na wszystkie komentarze. Jednocześnie prosimy, zostawiajcie subskrypcje, lajki, śledźcie nasze social media. To wszystko nam pomaga, żeby, że tak powiem, nasz przekaz szedł jak najdalej, żeby szedł w świat. Razem z Michałem poświęcamy temu troszeczkę naszego czasu. Nie koliduje to z naszymi obowiązkami koszykarskimi, ale jednocześnie chcemy, żeby po prostu był to produktywnie spędzony czas, robimy to dla was. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o poprzednich odcinkach, kogo byście chcieli zobaczyć, jakie macie pomysły na dalszy rozwój tego podcastu. To co? Zaczynamy. Zaczynałeś koszykówkę dość późno, w wieku około 16 lat, z tego co pamiętam, i wcześniej trenowałeś lekkoatletykę. I co spowodowało, że przerzuciłeś się z trenowania lekkoatletyki w takim wieku na koszykówkę? I jaki miałeś potencjał jako zawodnik, jako młody zawodnik zaczynający koszykówkę w takim wieku? Jak teraz z perspektywy czasu oceniasz siebie, tą tranzycję i twoje początki z koszykówką? Co mnie skłoniło? No wiadomo, no sława, pieniądze, kobiety, to wszystko, co się Brix, co się z tym wiąże. A tak poważnie to wiecie, jestem dzieckiem, moja ta młodość taka bardziej świadoma, no to końcówka lat 80., początek 90. A więc jak się pierwszy raz pojawiłem na treningu w 94 roku, na treningu koszykówki, no to był ten pik popularności. Już rok mieliście, nie chłopaki? No to był pik popularności, tak, no to był pik popularności koszykówki w Polsce, też wszyscy grali. Ja chodziłem do liceum pierwsze LO w Łodzi. Michał pewnie będziesz kojarzył Kopernik, tak? To tam taka jedna z lepszych szkół, wtedy chyba tam numer 2 w Polsce. Mundurkowa szkoła i tam wszyscy grali w koszykówkę. A ponieważ byłem
powiedzmy dosyć długi i wysoki, no to kilku kolegów, którzy trenowali koszykówkę w ŁKS-ie, namówiło mnie, żebym przyszedł. No ja prawie nic nie umiałem, tak, koszykówkę. Znaczy, ja w wieku 16 lat myślałem, że rzuty wolne są za faul w trumnie, nie? To była mniej więcej taka moja, jak w piłkę nożną był faul w polu karnym, nie? No to mniej więcej na tej samej zasadzie myślałem, że będzie koszykówka. No, więc na pewno trochę za późno trafiłem do tej koszykówki, żeby coś więcej pograć, ale z drugiej strony, mówię, na pewno się bardzo szybko wkręciłem, bardzo szybko mnie ten sport pochłonął, zakochałem się w koszykówce jako dyscyplinie, no i jakąś tam własną, nie wiem, determinacją, tak po kolei te szczebelki tam sobie łykałem przez te rozgrywki juniorskie, trzecią ligę, drugą, niestety nie było pierwszej ligi, bo jak była pierwsza liga, druga liga, trzecia liga, tak, więc tam po kolei też szczebelki gdzieś tam zaliczałem, natomiast problem trochę może był taki, że w Łodzi nie było koszykówki, było kilkanaście lat tak naprawdę takiego okresu, kiedy nie było ligowej koszykówki w Łodzi. W związku z tym tak nie było specjalnie ani trenerów, ani zawodników. Wszyscy, którzy się w Łodzi pojawiali, z tej Łodzi dosyć szybko wyjeżdżali. No i naprawdę nie było to miasto, które sprzyjało, żeby no, można się było jako koszykarz w nim rozwijać. Więc taka, można powiedzieć, koszykarska pustynia, chociaż jak dzisiaj z perspektywy czasu, to chyba jednak było trochę inaczej zorganizowane i może lepiej, bo były ligi makroregionalne. W Łodzi był jeszcze klub Start, który Michał pamiętasz, że funkcjonował, tak, jeszcze odwieczny rywal, tak, dzisiaj Startu nie ma. A graliśmy z Włocławkiem, graliśmy z Ostrowem, z Kaliszem, z Pleszewem, z Piotrkowem, więc jakby te rozgrywki nawet juniorskie to były takie koni, no, to dosyć solidne. I ta liga była naprawdę taka fajna, nie? Tak jak sobie dzisiaj patrzę z perspektywy tego, jak dzisiaj tam, nie wiem, 4 drużyny na krzyż grają w lidze juniorskiej w Łodzi, w niektórych województwach tak wygląda, to chyba tej koszykówki było trochę więcej wtedy, tak mi się wydaje. A druga część pytania, no to zresztą ty mnie znasz z czasu, kiedy Michał, jak już nie miałem kolana. Wtedy. Tak, sprawdź. Nie miałem, ja straciłem kolano w wieku 20, tam nie wiem, 3 lat chyba i to jakby zakończyło takie myśli o poważnym graniu w koszykówkę. Bardzo chciałem, ale to była może trochę taka jednostronna miłość, tak? Ja do koszykówki bardzo, koszykówka do mnie średnio. I myślę, że może tak z perspektywy czasu się dobrze stało, bo dzięki temu, przez to, że się kontuzjowałem, to miałem prawie 1,5 roku przerwy rehabilitacyjnej, a zbiegło się to z tym, że kończyłem studia, to stwierdziłem, że muszę zarabiać na życie pieniądze i koszykówka niekoniecznie mi to da, no i stąd się zająłem, zacząłem pracować, tak, i stąd się zaczęła ta moja druga część, że tak powiem, druga noga, na której do dzisiaj funkcjonuję, tak, czyli zawodowa, biznesowa. Bo to jest motyw, który z tego, co mówisz, tą naukę, wchodząc do najlepszego liceum w Łodzi, traktowałeś poważnie od samego początku i jednocześnie zaraz po liceum rozpocząłeś też studia. Tak, znaczy to w ogóle ja sobie nie wyobrażałem, żeby to inaczej wyglądało, tak? Bo wiadomo, że trenowaliśmy koszykówkę. Ja nawet pamiętam, że w maturalnej klasie już też tam miałem 2 treningi miałem ranne, więc tam 4 czy 5 razy wieczorem się trenowało. Trenowałem w juniorach, w seniorach, to takie było dosyć poważne do trenowania, jak na tamte warunki. Natomiast no jakby nie wyobrażam sobie tego, że mogę nie iść na studia. Dostałem się na Wydział Zarządzania Politechniki Łódzkiej. To nie były łatwe studia, bo to studia, gdzie są kierunki inżynierskie i magisterskie. Jestem magister inżynier, więc rysunek techniczny, projektowanie pomp olejowych, jakieś takie rzeczy, mechanika, no wszystkie przedmioty, elektryczność, no w ogóle specjalizacja w przemyśle spożywczym mam, także no też chemia, której jakoś specjalnie nie lubiłem, więc te studia były ciężkie, a w międzyczasie na tych studiach też rok spędziłem w Hiszpanii, zorganizowałem sobie studia, to wtedy były takie czasy, zaczynały się Erasmusy, ale też tak nie do końca funkcjonowało jak teraz, a zorganizowałem sobie na rok granie w Prat de Llobregat koło Barcelony. Tomek dobrze wiesz, gdzie to też Michał wiesz, że lotnisko jest takie, pewnie starego się grałeś, to w Prat jest lotnisko, więc tam taki klub filialny Juventusu Badalona funkcjonuje. To była wtedy Liga EBA, to był wtedy 3. poziom rozgrywek, bo była ACB, była LEP i była EBA wtedy, więc to był dosyć wysoki poziom grania i też jakby takie doświadczenie wtedy z tą Hiszpanią pierwsze bardzo mi się podobające, a w ogóle kończyłem studia na 5. roku grając w Kotwicy Kołobrzeg i to było dosyć karkołomne, bo
wiadomo, 5. rok studiów to już tam jest większość pisania pracy magisterskiej i tam tych zajęć za dużo nie ma, ale to był taki sezon, że w pierwszej lidze się wtedy grało 2 mecze w weekendy, były pogrupowane drużyny, a przecież się grało, nie wiem, w Przemyślu i w Lublinie, albo nie wiem, w Katowicach i z Bobrami, jakieś takie były temne i pamiętam, że trochę po Polsce podróżowałem, żeby w poniedziałek na zajęcia zdążyć, gdzieś tam, nie wiem, z Białegostoku jechałem nie wiem, z jakimś sędzią na przykład, albo wsiadałem w nocny pociąg w Przemyślu, wysiadałem w Łodzi, szedłem na cały dzień zajęć, potem wsiadałem w nocny pociąg do Kołobrzegu, żeby o 10 rano być w Kołobrzegu na treningu. Tak, i to też mnie tak fajny ten film w Kołobrzegu był, bo tam za 4 miesiące nam zapłacili, a za 6 już nie. Czyli na koniec na bilety nie miałem nawet na pociąg. Miałeś na pewno swoje perypetie, ale też w sumie ciekawy bardzo o tym opowiadasz, bo jesteś osobą, która, tak jak powiedziałeś, na wczesnym etapie podjęła decyzję, że niemożliwa jest całkowita specjalizacja tylko w koszykówce. Musisz szukać sobie jakiegoś tam właśnie zajęcia poza sportem, w razie czego na wypadek, gdyby właśnie czy kontuzja, czy coś tam ci się nie ułożyło z tą karierą i podjąłeś te studia, a jednocześnie chyba gdzieś w tamtym okresie ty poznałeś swoją Wiesz co, żonę. no, poznałem w liceum, bo Kaśka do Łodzi przyszła wtedy i był wicemistrzem Polski, potem w tym sezonie pierwszym Kaśki mistrzem Polski, to Kaśka była w 3. klasie liceum, ja byłem w maturalnej. Więc jakby poznaliśmy się jeszcze w liceum, no to też było ciekawe. Pamiętam, jak jeden z kolegów ode mnie z klasy, ja miałem w klasie, to była klasa matwiz, 24 chłopaków, 4 dziewczyny. I pamiętam właśnie jeden z kolegów, że koszykarka jest w szkole. Ja mówię, to jest niemożliwe, bo wszystkie są w szkole sportowej. Nie, jakąś nową ściągnęli, tak? No i się tak jakoś wyszło, że już 30 lat ze sobą wytrzymujemy. No, ale a to właśnie ta moja kontuzja też jest ciekawa, bo to jest związane trochę z tym, że jak skończyłem studia, to chcieliśmy z Kaśką wrócić do Hiszpanii. To miałem właśnie, nawet wtedy miałem propozycję właśnie z LEP, bo mój trener z Prat poszedł, był trenerem w LEP, a Kaśka miała też propozycję z Hiszpanii, z Salamanki. Tak, przepraszam, tylko przypomnijmy, twoja żona również jest byłą koszykarką. Znaczy, słuchajcie, no przede wszystkim ona jest byłą koszykarką, ja to tam mogę jej buty wiązać, nie? To ona Nie. grała 21 lat w Ekstraklasie i 3 dzieci w tym czasie urodziła, Tak jest. więc to jakby ona tutaj jest gwiazdą koszykówki u nas w domu. Natomiast była taka propozycja właśnie, że do Hiszpanii mieliśmy się przenieść, ale Kaśce brakowało 3 miesiące, żeby skończyła studia. I tak jakoś się dogadałem, że te studia skończy i wtedy zmieni, grała wtedy w Pabianice. W Pabianice grała wtedy w ogóle w Eurolidze, więc to był taki okres, że Pabianice grały w Eurolidze, nie? To jest dzisiaj trochę Nostalgią możemy wspominać te czasy w Pabianicach jako rodowity Pabianicani, na pewno. wyobraź sobie, Michał, dzisiaj, nie? Jesteśmy daleko z tego. No ale okej, nie? Nie brati. W związku z tym, jak wy byliście w ogóle w stanie, tak nie jestem sobie w stanie wreszcie tego wyobrazić, relacja 2 sportowców, ty jednocześnie robisz studia, jeszcze na ostatni rok studiów jedziesz do tego Kołobrzegu, mieliście odgórnie jakiś plan, sobie zaplanowaliście, że nieważne gdzie, zawsze będziemy razem, nie wiem, no inwestujemy teraz w tą naszą edukację najbliższe lata, ale potem nieważne gdzie będziemy razem. Czy mieliście w ogóle takie rozmowy, czy na tym etapie byliście młodzi, tak powiem, żyliście z dnia na dzień? Nie, wiesz co, to planowanie to tak się zgadaliśmy chyba już, nie wiem, po 3-4 miesiącach związku się zgadaliśmy, że tam to ile dzieci chcemy mieć, no 3, tak, a psa, tak. No i chyba się dogadaliśmy i jakoś tam to funkcjonuje do dzisiaj, nie, więc no tam inne jakby elementy po drodze, no to są jakby wypadkową jakichś tam decyzji właśnie, czy to ekonomicznych, czy życiowych właśnie. Kaśka też grała w Ekstraklasie i studiowała finanse i bankowość na Uniwersytecie Łódzkim, skończyła w 4,5 roku studia, zrobiła magisterskie bez też jakichś tam zbędnych poślizgów, więc ja to w ogóle uważam, że dla mnie taka wymówka, że nie uczę się, bo jestem zawodowym sportowcem, to jest trochę, no kurczę ludzie, no doba trwa 24 godziny. Ja nie dam nikogo, kto może trenować więcej niż 6 czy 7 godzin. No ile tam anteną do góry możesz leżeć i odpoczywać po tym treningu? No to wiesz, no to naprawdę dzisiaj są takie możliwości studiowania jeszcze, wiesz, no za moich czasów to ja musiałem rzeczywiście z tym papierem milimetrowym siedzieć i te pompy projektować i rysować, tak, no ale dzisiaj no to tam online jesteś w stanie to zrobić w AutoCADzie. To w ogóle dla mnie to jest naprawdę porażka, bo uważam, że ludzie się zamykają. To już nawet nie chodzi o to, że nie będą mieli dyplomu, czy nie wiem, czy nie pójdzie mi w koszykówce, to będę pracował na kasie w Biedronce, tak? Z całym szacunkiem oczywiście dla ludzi, którzy tę pracę wykonują, ale bardziej mi chodzi o to, że zamykasz sobie perspektywy na ludzi, no przecież to świat jest naprawdę bardzo ciekawy
I jednak jak się w takim towarzystwie przebywa ludzi, którzy się powiedzmy zajmują trochę rzeczami bardziej naukowymi, to trochę tego na ciebie spada jednak mimo wszystko, ale tak bardzo się, nawet jak jesteś bardzo oporny. No. Tak, wydaje mi się, że to jest głównie kwestia podejścia mentalnego w sumie, bo to tak jak mówisz, doba ma 24 godziny i oczywiście będąc zawodowym sportowcem masz swoje obciążenia, w wielu przypadkach masz rodziny, dzieci i tak dalej, ale no właśnie, jeżeli jesteś, że tak powiem, no masz jakiś tam plan na swoje życie, na swoją przyszłość, nie masz tego zamkniętego umysłu, tylko jesteś otwarty na dalszy rozwój, to wydaje mi się, że naprawdę to nie jest problem tak sobie poukładać plan w ciągu tygodnia, żeby znaleźć ten dodatkowy czas, czy właśnie zrobić jakiś dodatkowy kurs, czy zrobić studia. Tak jak mówisz, w dzisiejszych czasach możliwości są naprawdę przeogromne. Studiować można no, z domu tak naprawdę, można całe studia sobie zrobić, więc po prostu wszystko, że tak powiem, w rękach i w nogach i sobie w głowach. To jest też kwestia ciekawości i perspektywy, wydaje mi się, bo musisz mieć tą taką wewnętrzną chęć, żeby to robić, bo tak jak mówisz, to zastanawiało mnie, jak byłeś w stanie połączyć studia z grą w tamtych czasach, bo obecnie przy zdalnym, jeszcze po pandemii, tak na dobrą sprawę, większość jesteś w stanie zrobić online, a wtedy to faktycznie realnie, podejrzewam, że też nie był to jakiś iOS, który dawał ci jakieś Nie, to, przywileje super. to była koleżanka, wiesz, na przykład, która bardzo dobre notatki pismem technicznym robiła na zajęciach, tak, zresztą pozdrawiam, bo mieszka w Hiszpanii, bo dziecko gra w Juventucie, bo została po studiach, tak, ale to są takie, to słuchajcie, da się to zrobić, no wiadomo, że nie jesteś w stanie być na każdym wykładzie, tak, no ale możesz przeczytać książkę od tej mechaniki, tak, czy notatki z marketingu i pójść na egzamin i go zdać. No to też studia, no trzeba było wiadomo się wysilić, tak, no ale jeszcze w tym wszystkim gdzieś człowiek miał czas jeszcze na to, żeby, nie wiem, z znajomymi pójść na jakieś piwo, tak, czy oczywiście sportowców nie zachęcam do tego, tak, ale można było też się socjalizować, można było mieć jakieś tam prywatne życie, więc jakby nie demonizujmy. Też były trochę chyba inne czasy, wiecie, bo wydaje mi się, że ciężko mi jest porównać konkurencyjność w tamtych czasach i w tych czasach, nie? Ale wydaje mi się, że ci sportowcy, którzy chcą iść na taki absolutny top, to dzisiaj muszą zdecydowanie wcześniej być w tym kierunku zaprogramowani, tak? Kiedyś to trochę było, mówię w sposób, jak się sportowcy prowadzili, w jaki sposób jakby dbali o siebie, jakie były obciążenia treningowe. Nam się wydawało, żeśmy strasznie ciężko trenowali, podnosiliśmy strasznie duże ciężary i w ogóle, a wtedy ta koszykówka to była taka, że taka fizyczna i taka, no ale kurczę, jak się patrzy na dzisiaj na tych sportowców, to jednak są nieporównywalnie większymi atletami. Jak włączysz jakieś finały, nie wiem, mistrzostw Polski w koszykówce z lat 90., ale z roku 2000, to jednak technika dzisiejszych zawodników na dużo niższym poziomie rozgrywek jest wyższa niż tych topowych gości z tamtego czasu. No po prostu no to tak jak byś porównał grę dzisiaj, nie wiem, Manchesteru City, tak, a grę kadry Bońka, tak, no bo oni byli świetni, tak, ale byli świetni w swojej dyscyplinie, która się zmieniła przez 30 lat. Tak, na pewno też można powiedzieć, no, technologia strasznie poszła do przodu, technologia i wiedza. Przykładowo rozmawialiśmy o tym w poprzednim odcinku, ale poziom wiedzy nawet z takiej tematyki jak przygotowanie fizyczne, siłownia, to co my znaliśmy jako młodzi koszykarze, a to w jakich, że tak powiem, w jakich okolicznościach teraz młodzi koszykarze trenują, no to jest niebo i ziemia. I my też wtedy, my zaczynaliśmy z Michałem akurat w podobnym wieku, bo około wieku tam 16-17 lat, treningi na siłowni. No a w dzisiejszych czasach, jakby ktoś tak na tym etapie próbował, to nie wiem, czy to już nie jest troszeczkę za późno, żeby... Tomek, ale to wiesz co, no kiedyś, ja pamiętam, jak my trenowaliśmy jakieś, mieliśmy, wiesz, okres przygotowawczy, treningi w terenie na przykład, nie, tam podbudowa tlenowa i ja po tej lekkiej atletyce byłem, to tam, nie wiem, w 40 minut biegu ciągłego 9 kilometrów przebiegałem, no kurde, no, na triatlon mogłem iść, no nie, tylko że jakby nie powodowało to, że byłem lepszym koszykarzem, A nie, potem zupełnie. trzeba dwa sprinty pobiec góra-dół i nie ma tlenu No. już. A potem, wiesz, nie, wiesz, to był cały okres, wiesz, biegało się najpierw długie, potem się biegało 800 metrów, potem 400, 200, to było, wiesz, to miało jakiś sens, tylko dzisiaj nikt tak się, wiesz, no, przyjeżdżają zawodnicy na pierwszy trening i generalnie ci, którzy są zawodowcami, oni są przygotowani, tak, no nie mówię o jakichś tam wynalazkach, że przyjedzie jakiś gość ze Stanów, to tak i przez 3 miesiące jak hamburgery, tak, ale generalnie, no bo też tacy jeszcze nas tam agenci potrafią takiego sprzedać, nie, bez kolana jeszcze, tak, ale generalnie chodzi o to, że dzisiaj ludzie się dbają, przychodzisz na pierwszy trening, nie wiem, 15 sierpnia i masz gościa gotowego do tego, żeby normalnie w normalnym tempie z nim trenować, nie? Ja chciałem cię zapytać o ten moment, kiedy odniosłeś kontuzję
moment, w którym stwierdziłeś, że trzeba zacząć robić coś innego albo coś dodatkowego i jak wyglądała twoja wewnętrzna rozmowa na zasadzie takiej, że daję sobie spokój z koszykówką albo stwierdzam, że koszykówka nie jest moim priorytetem, czy teraz będę starał się łączyć te dwie rzeczy naraz, ale już nie, moje pełne skupienie nie będzie na koszykówce i pytam dlatego, że znam twoją dalszą część kariery, poznałem cię, kiedy byłeś zawodnikiem, graliśmy w pierwszej lidze w Ekstraklasie razem na wysokim poziomie, a jednocześnie łączyłeś to z prowadzeniem własnego biznesu, który jest pracą, dobrze wiemy, 24/7. A ja mam takie wyobrażenie, że obecnie grając w koszykówkę na jakimś poziomie, nie jesteś w stanie tego kupienia poświęcić na coś innego w pełni, tak żeby koszykówka, czyli twoja docelowy priorytet nie cierpiał. I dlatego jestem ciekawy, jak poradziłeś sobie na przestrzeni kariery z tym, żeby osiągać sukces w biznesie i jednocześnie prowadzić swoją karierę koszykarską po tak ciężkiej kontuzji, jaką miałeś. To są dwa aspekty tego wszystkiego. Pierwsza to jest taka, bo to było tak, mówię, skończyłem studia i wtedy miałem taki okres, że czekaliśmy właśnie, aż Kaśka skończy te studia i gdzieś szukałem jakiegoś klubu, żeby się zahaczyć na trochę, na kilka miesięcy i się zahaczyłem w klubie w Zgierzu, który grał w drugiej lidze. I tam w tym Zgierzu to bardzo fajnie było. To był klub, który stwierdził, bo ja przed sezonem przywiozłem Marcina Gortata i tam prezes stwierdził, że takiego drewna to nie bierzemy, nie? To tak takie... To są bardzo cenne czmaszki po latach. No, potem się okazało, że nie byliśmy ubezpieczeni, nie? No, ale tam był jakiś tam sponsor, jakieś tam pieniądze, bo nie pamiętam, zarabiałem, to był 2002 rok, to jak była skala porównawcza, nie? To wtedy, nie wiem, grając koło brzegu, to miałem 4000 złotych miesięcznie, powiedzmy, takie pieniądze wtedy były, i to była drużyna, która się biła o awans do Ekstraklasy. Doszedłem tego Zgierza, no to tam, nie wiem, 2000 złotych, powiedzmy, miałem z premiami, nie wiem, może trochę więcej wychodziło. Ale w pracy, bo no, mówię, skończyłem studia, mówię, dobra, to szkoda mi, no bo drużyna trenuje raz dziennie, no to ja będę rano chodził do pracy, tak? I oczywiście wysłałem 70 000 CV wszędzie i szukając stanowiska kierowniczego najlepiej od razu jakiegoś, nie? Bo przez skończyłem studia zarządzające, to mówię, czymś zarządzać, a tak naprawdę jedną robotę, jaką dostałem, to kolegi moich rodziców w firmie, która produkowała opakowania i tam takie worki do rolnictwa czy do chemii sprzedawali. Pamiętam moją pierwszą wypłatę wtedy, żebyście wiedzieli, jakie to były realia. Dostałem 890 zł na rękę, nie? Więc jakby dzisiaj są te proporcje koszykówka, a biznes trochę inne, tak? No nie mówię tutaj, Michał, o tobie, tak? No bo wiadomo, że rozbiłeś bank, no nie w tym sezonie, więc jest trochę inaczej. Ale statystycznie, wiesz, jak dzisiaj przejście zawodnik pierwszoligowy na przykład, tak? No bo ja powiedzmy takim zawodnikiem byłem, a osoba, która pracuje, to dzisiaj te wynagrodzenia są bardzo podobne, nie? W sensie, jak idziesz, wiesz, kiedyś to było, nawet będąc takim słabym gościem jak ja, no to zarabiałeś 3 razy tyle niż osoba, która chodziła od 8 do 16 do pracy, tak? A teraz to się zupełnie wypłaszczyło. Zresztą pewnie słusznie, bo jakby więcej może jakości dowozi pani pracująca w Żabce niż pierwszo- czy drugoligowy koszykarz, tak? To jakby to jest może zdrowe, tak? Wiesz, i teraz jak się stała ta kontuzja, no to ja mówię, ja nie wiedziałem kiedy, ja chciałem bardzo wrócić, ja chciałbym następnego dnia biegać, no ale mi lekarz powiedział, że nie wiadomo, czy będę mógł chodzić, nie? Więc jakby miałem taką perspektywę, no dobra, no to idę w rozwój pracy, i wiesz, zmieniłem pracę z tej, gdzie mi płacili tam 900, znaczy to już mi więcej płacili, bo ja byłem w sprzedaży, pracowałem, że dużo mówię i ludzie mnie generalnie raczej lubią, no to ode mnie kupowali, no to tam musieli po jakimś czasie zmienić system premiowania w tej firmie, bo zacząłem zarabiać więcej niż główna księgowa z tych premii, więc tam oczywiście cały czas zmieniali ten system premiowania, żebym za dużo nie zarabiał. No więc w jakimś czasie zmieniłem pracę i odszedłem do takiej międzynarodowej firmy pracować, też w charakterze osoby zajmującej się sprzedażą. Zupełnie przypadkiem dostałem taką pracę, jakiś hunter mnie złapał, bo tam ta firma robiła poliuretan, a ta, gdzie pracowałem, polipropylen i mi się wydawało, że to jest to samo, nie? To zupełnie nie jest to samo, ale dzięki temu dostałem tą pracę. I wtedy pracowałem już jakby w międzynarodowej firmie z międzynarodowym zespole ludzi. I wiesz, i cały czas pracowałem nad tym, żeby wrócić do sportu. No wiesz, rehabilitowałem się, chciałem wrócić, ale trochę czasu jakby zajmowało, a w tej pracy nagle okazało się, że zaczynam zarabiać więcej niż zarabiałem grając, czy w ogóle z tego grania, no bo gdzieś tam zacząłem się sprawdzać, zaczęli we mnie inwestować, gdzieś tam po jakimś czasie mnie zrobili takim kierownikiem sprzedaży na wschodnią Europę, jakichś tam produktów i tak dalej. No i ale ja byłem cały czas niezadowolony, nie? W sensie takim, że raz chciałem wrócić do koszykówki, no bo to kocham, a z drugiej strony, jak pracujesz w takim międzynarodowej, to był początek lat 2000,
no to były bardzo duże dysproporcje w wynagrodzeniach w Europie Zachodniej i w Polsce. Jak jeździłem na takie spotkania tych handlowców z całej Europy, no nie, ja mówię, kurde, ja mówię w większej ilości języków niż ci goście, lepiej wyglądam nawet, nie mam kurde brzucha, jakoś się prezentuję, tak, głupi nie jestem, a oni zarabiają takie, no wiesz, jak się siedzisz przy piwie, no to gadasz, wiesz więcej, kto ile zarabia, tak, a oni zarabiają 4 razy tyle, co ja, no to ja mówię, no to ktoś mnie tutaj dyma w tej robocie, nie? No i mówię do mojego świętej pamięci, sam słuchaj, wiesz co, myślę, że zmienię tą robotę, to robię, gdzie przecież tam dla Niemca czy dla Austriaka pracujesz, masz samochód, masz komputer, wszystkie tam, to najlepsza praca na świecie. Ja mówię, no ale tata, no jakby czuję się lepszy, to tak trochę jak w sporcie masz, nie? Że wiesz, że tak jak ty, Michał, często wiesz, pewnie miałeś tak, że czujesz, że trener cię ogranicza. No to ja się czułem, że mnie firma ogranicza, nie? W pewnym sensie. Jestem w stanie utożsamić się bardzo mocno z tym, co mówisz. No, a nie będę, wiesz, 20 lat czekał, aż mi ten brzuch urośnie, żeby tam tego zmienić. No i była taka sytuacja z nimi, że Kaśka podpisała wtedy kontrakt Wiśle Kraków. Kaśka wtedy była w ogóle najlepszą Polką w Ekstraklasie, taki miała sezon w ŁKS, podpisała kontrakt Wiśle Kraków. No ja też do tej Wisły trafiłem, do tej Ekstraklasy trochę tak na doczepkę, umówmy się, tak? Tam się nie nadawałem za bardzo, ale trochę na doczepkę za Kaśką. Jesteś bardzo surowy dla siebie, Filip. No nie, po prostu wiem jak było, tak? Ale co było śmieszne, był drugi mecz w sezonie i się w drugim meczu w sezonie kontuzjowałem, nie? Znaczy tam okazało się, że to moje kolano było źle zrobione, tam jakaś śruba wyskoczyła, coś i musiałem mieć jeszcze raz tą operację tego kolana wtedy robioną. No i to był taki moment, że stwierdziłem właśnie, że to jest czas na zmianę. I wtedy podjąłem decyzję udało mi się namówić Piotra Szybiłskiego, który wtedy grał w Wiśle Kraków, do współinwestycji w ten biznes. Gdzieś tam jakieś zaskórniaki pozbieraliśmy, pamiętam, i jeszcze z 2 kolegami, z Kubą Urbanowiczem, którego Michał znasz bardzo dobrze też, więc założyliśmy firmę i pamiętam, żeśmy na startu zbierali chyba tam 200 000 złotych, nie? To powiedzmy na dzisiejsze pieniądze to myślę, że jest taka kwota, nie wiem, myślę z 800 000 złotych, tak pewnie trzeba, tak można myślę liczyć, nie? Tak po 21 latach, 20 latach. No i tak się złożyło, tak, że się drugi raz zlezałem z tym kolanem po operacji krzyżowych. Powiedziałem, że już dobra, to już koszykówkę więcej nie będę grał, bo to już na pewno nie ma sensu, bo to już ta noga się niczego nie nadaje, a zacząłem robić biznes, no i tak wyszło. Jak chcecie, to mogę jeszcze taką ciekawą anegdotkę powiedzieć, Dawaj. bo w ogóle na początku nie było pomysłu, żeby zrobić biznes, tylko mój dyrektor, taki przełożony Niemiec, odchodził z tego koncernu, z którym ja pracowałem, odchodził do takiej mniejszej prywatnej firmy i mówi, słuchaj, wiesz co, ja już cię zabiorę ze sobą, tam chodź, pojedź do właściciela, dogadasz się, będziesz pracował, dobre pieniądze, będziesz miał tam 2,5 razy tyle kasy, co tutaj ci płacimy. Ja mówię, dobra, okej, nie pojechałem, dogadałem się z tym Niemcem, zwolniłem się z pracy, nie, no bo się na uścisk ręki, wszystko fajnie. Wróciłem do Polski i właśnie zoperowałem to kolano. Dzwonię do niego, słuchaj, mogę już tam już się ruszam, mogę wsiąść w auto i przyjechać, mogę podpisać umowę. On mówi, ach, wiesz co, taka głupia sprawa, bo takiego Holendra zatrudniłem i Szwajcara już nie mam na ciebie budżetu, nie? A ja mówię, no, ale więc zwróciłem robotę, stary, nie? No jak to nie masz tam jak budżetu? On mówi, wiesz co, fajny jesteś gość, to załóż sobie firmę, a ja dam ci 2 tiry towarów kredyt kupiecki, nie? Na tej zasadzie, nie? No kurde, wiesz, no i właśnie wtedy na szybko musiałem szukać partnerów do biznesu, żeby jakiś kapitał uzbierać, no bo wiedziałem, że jak tych 2 tirów nie sprzedam za szybko, no to Niemiec będzie chciał, żebym zapłacił i nie wiem, będę musiał mieszkanie sprzedać, nie? No i tak właśnie, no ale jakoś pykło, nie? To jest piękne, jak życie nas zmusza czasami różnymi scenariuszami, których się zupełnie nie spodziewamy, do tego, żeby popchnąć nas, nie wiem, czy we właściwą stronę, ale w stronę, która okazała się chyba koniec końców ciekawą przygodą w swoim przypadku. Znaczy wiesz, no to jest, wiesz, udowodnione tak, no, że najbogatsi ludzie nie dorobili się na etacie, no to albo są ludzie, którzy zajmowali się biznesem, albo nazwijmy to inwestorzy, no, ale skądś tą kasę musieli mieć, albo topowi sportowcy czy artyści, tak, no i to są ci ludzie, którzy tak naprawdę zarabiają kasę, a pracując na etacie, no to pracujesz na etacie. Ty masz pewien sufit, którego nie jesteś w stanie przeskoczyć. On może być bardzo wysoki, tylko z reguły z tym sufitem ci tak samo, wiesz, i rosną końce. Najgorzej, jak masz poczucie, że masz ten sufit, nie? Bo chyba jak jesteś przedsiębiorcą, to masz poczucie, że jest to ograniczone. Tak się tylko wydaje, naprawdę. Wiesz mi, że się czujesz czasem bardzo ograniczony. Wszystko przede mną. Ja na razie mam takie romantyczne wyobrażenie. Okej, Filip, a pytanie w związku z tym, co do tej twojej drogi i tego właśnie pomysłu, naszego pomysłu w sumie decyzji założenia tego biznesu, czy uważałeś, że cechy, które nauczyłeś się ze sportu, z grania w koszykówkę, były jakieś takie cechy, które
pomogły ci na starcie, albo które w tej trakcie twojej tej kariery biznesowej, przedsiębiorczej okazały się bardzo pomocne? Czy uważasz, że to są po prostu dwa różne światy, zupełnie ze sobą nie... Znaczy nie, to uważam, że to w ogóle mega symbioza, synergia i taka bardzo pozytywna korelacja między sportem a biznesem. To nie to, że ja tak twierdzę, to w ogóle jest udowodnione wieloma badaniami, jak się odnajdują sportowcy w pracy, w biznesie, w firmach, szczególnie z gier zespołowych, ale no, po pierwsze to jest, wiesz, trafia do biznesu i to takie jest odcięcie całkowite. Nie masz, żebyś co miesiąc miał z czego zapłacić za, nie wiem, ratę za samochód, czy za, nie wiem, kredyt za dom, czy kupić jedzenie, no to musisz jakiś wynik dowieść, nie? Czyli musisz coś zrobić, więc tak naprawdę Tak. jesteś na początku sobie kapitanem statku, sterem, okrętem, wszystkim po kolei i musisz w tym biznesie manewrować, tym bardziej, że nie masz jakiejś poduszki finansowej, która ci pozwoli, że traktujesz to jako zabawę, no więc to jest droga bez odwrotu, nie? No to jest w jedną stronę musisz cisnąć. No to jak jesteś sportowcem, no to wiesz, na czym to polega, że właśnie, żeby te 9 kilometrów w 40 minut przebiec, to się samo nie zrobi, nie? No to trzeba cisnąć. Trzeba, wiesz, czy ci się chce, czy ci nie chce, to trzeba iść na trening, czy cię boli noga, bo dostałeś, wiesz, z kolana na treningu dzień wcześniej, czy ktoś ci na meczu wylądował na stopie, albo jeszcze gorzej, ty komuś wylądowałeś na stopie, no to i tak starasz się tam, to dobra, tajkujemy i idziemy. No i tak samo jest w biznesie, no kurde, ktoś ci nie zapłacił faktury, no to przecież nie będziesz płakał, tak, no nie wiem, może jak jesteś w MMA, to go weźmiesz i do bagażnika do lasu wywieziesz, tak, ale generalnie to też się może przydać taki sport w biznesie, no, szczególnie takim jak był bandycki biznes właśnie 20 parę lat temu. Sport mega pomaga, nie? To mega pomaga. Ja to widzę, naprawdę mamy bardzo dużo pracowników, którzy wcześniej byli sportowcami na różnym poziomie, nie? Ale ty wiesz, że okej, no nie zdobył kontraktu, no ale to tak jak, nie wiem, przegrałeś w niedzielę mecz, tak? W poniedziałek idziesz na trening, musisz te same mordy zobaczyć na treningu. To samo jest w biurze, tak? No sorry szefie, tam, nie wiem, no nie zrobiliśmy. No dobra, no nic się nie stało. Albo, no a jak nie zrobiłeś, to nawet jak kogoś, że tak powiem, zwrócisz mu uwagę w sposób dość agresywny, to wiesz, że ten sportowiec jest z tego przyzwyczajony, no bo pan czy pani trener na niego i tak darli się. On był nie jeden meeting z trenerem. Dokładnie, suszarkę ktoś mu zrobił. Tak, ja broń Boże nie mam takich sposobów do zarządzania ludźmi, tak? Jestem bardzo... Nowoczesnym trenerem jesteś. Amerykańskim. Ja jest... No to różnie bywa, nie? Słuchaj, wspomniałeś o tych pracownikach i teraz w sumie bardzo ciekawe by to było. Masz jakieś kryterium na przykład patrzenia na potencjalnych pracowników, czy oni są byłymi sportowcami? To jest od razu plus 50, to jest od razu plus 50 do, wiesz, do CV. Tylko weźmy pod uwagę też, że od jakiegoś czasu w Polsce mamy, wiesz, jest inna sytuacja, jak rekrutowaliśmy ludzi 15 lat temu, a jest inna sytuacja, jak się rekrutuje ludzi dzisiaj. Dzisiaj tak naprawdę to ty zabiegasz o pracownika i to czasem jak ktoś jest, widzę, byłem sportowcem, ja go bardzo chcę zrekrutować, to ja mu też mówię, że jestem byłem sportowcem, może się jakoś dogadamy, nie? Bo to dzisiaj, nie, naprawdę jest ciężko. To jest też taka sytuacja, zarządzanie biznesem dzisiaj jest trochę jak zarządzanie klubem, tak? Jak chcesz mieć wartościowych ludzi, wartościowych zawodników, którzy ci dowodzą wynik, to musisz ich przedpłacić, nadpłacić i tak dalej, jak tam klasyka filmowa mówi, nie? No to tak to działa, nie? Mhm. Ale to jest naprawdę bardzo duży atut, nie? Ludzie, którzy mają doświadczenie ze sportem, to są ludzie bardzo pożądani na rynku pracy. A ty jeszcze jak mamy ten temat otwarty, okej, jak jesteś zawodnikiem, to dajmy na to, jakie rzeczy w trakcie kariery możesz zrobić realnie, które przełożą się na twoją atrakcyjność na rynku pracy później, dajmy na to. Nie, no bo studia, robisz studia, ale wiadomo, jak opinia o studiach jest taka, że one nie zawsze przekładają się na realną twoją wartość, wiedzę na rynku pracy, a będąc zawodnikiem, wiesz, jak wygląda życie zawodowego sportowca i jakbyś miał polecić na przykład osobom, które tego słuchają, co możesz zrobić w trakcie kariery, co da ci jakiś boost, nie wiem, typu certyfikaty, szkolenia, czy to są rzeczy wartościowe, czy niekoniecznie. Studia Znaczy, wiesz co, MBA jakieś. Znaczy nie, studia MBA uważam, że robienie ich bez doświadczenia zawodowego to jest, znaczy chyba rzeczy zależy na dyplomie, tak, ale jakichś kontaktach, relacjach, ale jeżeli chcesz się czegoś dowiedzieć, to nie, to lepiej popracować 2-3 lata i wtedy sobie zrobić takie studia MBA i też starannie dobrać kierunek, którym jesteś zainteresowany, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli chodzi o to, co możesz robić ty jako zawodnik, kurczę, no to co na przykład wy robicie teraz, tak? Podcast, robienie czegokolwiek, pokazywanie jakiejś aktywności i słuchajcie, jest pełno fundacji, stowarzyszeń, szukają ludzi
nazwijmy takich to trochę wolontariuszy, trochę praktykantów. No jesteś zawodowym sportowcem, nie potrzebujesz iść tam, żeby zarobić 500 euro, tak, gdzieś tam w jakiejś fundacji, czy pakując towar na kasie, tak, to nie o to chodzi, ale ja naprawdę chętnie biorę ludzi na part-time job nawet, jeżeli ktoś mówi, tak jak bierzesz studenta, to tak jak jesteś studentem, jesteś zawodnikiem, okej. Popracuj, nie wiem, przy bazie danych na przykład, nie? Nauczysz się czegoś, tak? Nauczysz się robienia jakiegoś researchu, tak? Masz coś takiego jak na przykład w każdej firmie prospecting, nie? Ja na przykład takich ludzi szukam często młodych do prospectingu, to nie jest wcale dobre, że są młodzi, bo są jakby tam różne etapy takiego prospectingu. Prospecting mówię, czyli pozyskiwania pierwszego etapu, pozyskiwania klientów, tego robienia takiej góry lejsa. I do takiej pracy, stary, wiesz, co się możesz nauczyć? Kurde, naprawdę, nie? Wiesz, bo to jest takiego trochę umiejętność odsiewania ziarna od plew, budowanie nawet jakiejś narracji, coś takiego. A teraz wyobraź sobie, że ty jesteś właśnie zawodowym sportowcem i masz dużo łatwiej pootwierać niektóre drzwi, nie? I wiesz, i w ogóle ten sposób uczenia się mechanizmów biznesu, nie? No, ja akurat pracuję też trochę w branży związanej ze sportem, tak? Bo dostarczam jakieś tam produkty do sportu, więc no jest jakby wiadomo i też jakby sportowcy może się lepiej odnajdują, bo lubią to, co robią, tak? No nie każdy lubi sprzedawać ludziom jakieś tam produkty finansowe na przykład, nie? Ja bym nie wiem, czy nie potrafię. Jak mówisz o pracy, to jest fajny motyw i od razu mi przychodzi pytanie, na ile to jest realne pod kątem tego, bo wyobrażasz sobie, byłeś prezesem, jesteś w środowisku, jak jako zawodnik grając na jakimś poziomie masz part-time job. Dobra, no to jest dobra, okej. Piotrek Trepka, z którym grałeś też, który Tak. teraz jest trenerem ŁKS-u pierwszoligowego, tak? Piotrek Trepka pracuje na co dzień w firmie informatycznej, tak? Zajmuje się sprzedażą tam produktów jakichś, tak? Ale robi to cały czas i to jest jego główne źródło utrzymania, a koszykówka jest dla niego part-time job, tak? Ale jak Piotrek był zawodnikiem, to już wtedy zaczął pracować też i łączył pracę z tym, a wcześniej pracował u mnie w firmie też i też miał jakieś zadania. I wielu na przykład zawodników u mnie pracowało i to taką, wiesz, przechodzili ścieżkę od magazynu, gdzie tam, to wtedy naprawdę mieliśmy takie magazyny, to tak jak chińskie fabryki sprzed 30 lat, to naprawdę nie było fajne, tak? Tam zimą zimno i tak dalej, jakieś tam trzeba było pracę wykonywać. Na każdym stanowisku się nauczyć, nie? No, zaczynasz od magazynu, potem idziesz do logistyki, organizujesz ładunki, transporty i tak dalej. Wiesz, ja nie wiem, jakbym miał dzisiaj dzieci swoje uczyć swojego biznesu, no to ja bym nie dałbym ich do biura, tylko bym dał ich na linię do pakowania, nie? Niech zobaczą, jak to wygląda od samego dołu, bo jak ja zaczynałem biznes, no to te sławetne tiry, ten pierwszy z tych tirów jechał z towarem, a my jeszcze magazynu nie mieli, szukałem jakiegoś garażu, żeby to wyjąć, jakiś wózek, wynająć coś, wiesz, na 30-stopniowym mrozie, bo wtedy były zimniejsze zimy, się rozpakowywało samochody, wiesz, paleciakiem sam wywoziłem, no naprawdę żadna praca nie chębia, a czasy, kiedy graliśmy razem, no to no mieliśmy trening, nie wiem, o 10 rano i 18 wieczorem powiedzmy, no to ja szedłem do biura na godzinę, nie wiem, 7:30 rano, do 9:30 siedziałem w biurze, jakieś pierwsze rzeczy ogarniałem, szedłem na trening, po treningu coś zjadłem, wracałem do biura, siedziałem w biurze do 17:30, jechałem na drugi trening, wracałem do domu, jeszcze tam na pewno przy komputerze wpisywałem na jakieś maile, no tak to działa, tak jak się jest potem przedsiębiorcą, wiadomo, a chcesz jednocześnie się gimnastykować, nie, w krótkich skudenkach. Była to dla ciebie w tamtym momencie taka motywacja, że robię coś, czego inni ludzie nie robią, czy było bardziej na zasadzie muszę, że tak powiem, no przejść przez ten etap, muszę zrobić wszystko, co tylko możliwe, żeby, że tak powiem, no nie wiem, wypłynąć na głęboką wodę i wtedy może, nie wiem, gdzieś tam moje życie będzie bardziej poukładane. Bo żyjemy w dzisiejszych czasach, wszyscy opowiadają o tym work-life balance, że trzeba znaleźć odpowiedni balans w życiu, nie za dużo niczego, trzeba, wiesz, no znaleźć miejsce na odpoczynek, na relaks, a gdzieś tutaj, no ty też troszeczkę popowiadasz, nie wiem, może to już twoja opinia się zmieniła na przestrzeni lat, ale że ty jednak w tamtych czasach Nie, wiesz co, nie było tego balansu, właśnie był work i było i life to było basketball, nie? I to takie, wiesz, było ten balans, łapałem odstresowanie się od pracy i tak dalej, bardziej przez sport, przez koszykówkę, bo to jednak hormony, wiesz, jakaś testosteron się dziela i tak dalej i tak naprawdę uważam, że byłem bardzo efektywny w pracy, a bardzo mi tego brakowało, jak skończyłem grać. Dlatego się właśnie jeszcze to 3x3 bawiłem, bo wiesz, jesteś sportowcem i żyjesz w jakimś rytmie takim, nie? Gdzieś ten testosteron się produkuje, gdzieś są te emocje, masz taki, nie wiem, tygodniowy rytm, czy potem, znaczy, nie wiem, tam 2-tygodniowy rytm, masz jakąś taką swoją rutynę, żyjesz po coś, nie? I tak trochę tą pracę traktujesz, ona jest twoją pasją, jakby hobby, utrzymaniem i tak dalej, ale sport jest takim wentylem, nie? Dlatego podejrzewam też, że wielu
biznesmenów takich, którzy tam właśnie, nie wiem, jak Michał Sołowow, tak jak Rafał Sonik i ten, gdzieś, nie wiem, sporty motorowe, gdzieś uprawiają, czy jakieś, nie wiem, biegają jakieś maratony, są ludzie, nie wiem, Tomek Czechowicz, MCI, no wielu jest takich ludzi, którzy gdzieś tam albo koronę ziemi, albo coś, szukają jakiejś adrenaliny, wiesz, takich, żeby znaleźć, ale w biznesie teraz potrzebujesz adrenaliny. Ja na przykład to work-life balance, sorry, ale jestem, kurde, bardzo przeciwny tej ideologii. Znaczy, próbowałem. Jak się właśnie przenieśli do Hiszpanii, trochę się tak od biznesu, tak operacyjnie trochę odejść, żeby przejść na takie pozycje, nazwijmy to rady nadzorczej, bardziej jakby wyjść z tego operacyjnego biznesu. Ja zacząłem depresję łapać, naprawdę. I taką grubą po prostu, bo brakuje ci tej adrenaliny, nie? I to zobaczycie, macie jeszcze oczywiście, trzeba jak najdłużej, żebyście jeszcze pograli 10 lat i ten, no bo to wiadomo, Grzesiu Mordak ma 48 i jeszcze biega, ale zobaczycie, że ciężko jest tą taką pustkę, którą ci daje sport. Zresztą to my gadaliśmy o tym, tak, bo ty się zastanawiasz od jakiegoś czasu, tak, co po sporcie i jak to będzie, nie? I to masz taki niepokój pewnie w sobie, nie? Taki co to będzie, jak skończę i komu ja będę potrzebny, albo... Dokładnie tak, bardziej. Wydaje mi się, że jest to jakiś taki sztuczny lęk, który ja sam sobie kreuję, bo ja tak jak rozmawiamy, cały czas się edukuję, robię kursy, robimy tutaj różne projekty, organizuję camp od zeszłego roku, teraz zaczęliśmy ten podcast, więc to nie jest tak, że siedzę biernie i zastanawiam się, ojej, co ja będę Nie, no, robił, ale masz bo bardzo nie mam duże. żadnych perspektyw. Trochę mam właśnie w drugą stronę sytuację, że chciałbym po prostu wiedzieć, co Ale to to będzie. nie, to właśnie nie, to nie jest fajne, nie? Wiesz, co to będzie, kurde, nigdy nie wiesz, co to będzie. No stary, no w biznesie to jest, nigdy nie wiesz, co to będzie. To jest właśnie Nie. najfajniejsze w życiu jest to, że nigdy nie wiesz, co będzie. Bo jakbyś miał tak zaplanowane, sobie narysował, wiesz tam, że tutaj tam dosypię trochę mąki, a potem kilo drożdży, ukiszę to i mi taki tort wyrośnie i to będę z tego tortu żył do końca życia szczęśliwy. No tak to nie ma tak, nie? Słuchajcie, ja zrobiłem w życiu, nie wiem, miałem ze 30 firm, z tego kurde no, 22 padły, nie? No to jest przygoda, nie? I to trzeba cały czas jakby walczyć, nie? To jest porównywalne do naszego życia jako zawodowi koszykarze. Jestem ciekaw, jaki byłby ogólny bilans zwycięstw i porażek takiej z całej kariery profesjonalnego koszykarza. Na przykład mój, czy Michała, czy twój, Filip. Bo też wbrew pozorom zawsze opowiadamy o tych laurach zwycięstwa, zdobytych jakichś trofeach. Rzeczywistość jest taka, że naprawdę my wiele No. przegraliśmy w tych naszych karierach. Michał, wiesz, no, Michał najpierw przegrywał, ale dzięki temu zbudował sobie karierę, nie? Bo się nauczył dobrze grać w przegrywających drużynach. No to jest też jakaś metoda, nie? Piękne podsumowanie etapu mojej kariery. No to jest tak już do koszykarskich motywów nawiązując, ciężko w takiej chyba, no, nazwijmy to regularnej pracy, od takiego rollercoastera emocjonalnego, który towarzyszy ci jak w zawodowym sporcie. Znaczy, Jak- jeżeli uważasz, że sport jest rollercoasterem emocjonalnym, to biznes jest dużo większy. Mam myśli to, że okej, przegrywasz, wygrywasz, w sporcie uczysz się radzić sobie z porażkami, Jak w więc, biznesie. no, jak w biznesie, tak? Dokładnie, to jest to samo. No, dokładnie o tym mówię, że to jest jakby podobne motywy, które jakby no nie przykładają się jeden do jednego, ale powodują, że może my jesteśmy, nie można powiedzieć bardziej przyzwyczajeni do porażek, ale jest już to, że doświadczyłeś ich i przeżyłeś w swoim zawodowym życiu. Łatwiej się jest podnieść z porażki, nie? To na 100%, nie? Natomiast wiesz, w sporcie mimo wszystko uważam i to jakby no wiem, bo tego doświadczyłem, emocje mogą być większe, często takie, że wiesz, bardziej to przeżywasz i to jest też tak, że w biznesie z reguły dochodzisz, nie wiem jak macie w sporcie, czy po pewnym momencie już przestajesz przeżywać porażki, czy cały czas je tak przeżywasz, bo wiecie, też jesteście zawodnikami, którzy już mają rozegrane, no nie wiem, 16 sezonów, Michał, zawodowych, tak, Tomek, licząc studia też masz tyle, tak, no więc no, macie jakąś inną odporność na porażki, niż pewnie jak mieliście, nie wiem, 16 lat i graliście w kadrze Polski młodzieżowej, gdzie każdy ten mecz był kolejny. To, co słuchałem w podcaście poprzednim, którego dzisiaj słuchałem waszego, to, co Michał mówiłeś o twojej kostce, tak, pamiętam dobrze, tak, z mistrzostw kadetów. Kurde, te mistrzostwa kadetów były najważniejszą rzeczą w twoim życiu. Wtedy nic innego się Tak. nie liczyło. Ty nie myślałeś o tym, że ty za 15 lat będziesz grał w Anwilu, tylko dla ciebie było najistotniejsze, żeby
zdobyć medal mistrzostw Polski, tak, jeszcze być tam w pierwszej piątce, czy MVP, czy tak dalej. To był twój cel taki krótkoterminowy, nie? I teraz pewnie po iluś latach trochę inaczej mówisz, kurde, no dobra, przegraliśmy tam gdzieś tam z tym Freiburgiem, przegraliśmy, no dupy, że przegraliśmy, no ale za 3 dni wygramy, nie? Z Wastalem, czy tam, no wiesz. Wydaje mi się, że tak jak mocno się frustrujesz porażkami, to wydaje mi się, że po części, przynajmniej z mojej strony, w momencie jak ja przestanę się zupełnie przejmować tymi porażkami, no to dla mnie to już będzie trochę też sygnał, że może już moje serce nie jest w tej koszykówce. Gdzieś ta pasja trochę odchodzi, a tego do tej pory nie mam. Z drugiej strony przyznam ci rację, że jest takie coś, że łatwiej ci sobie poukładać w głowie wszystko po takim meczu. Przegrywasz mecz, oczywiście, że jest ogromne wkurzenie, jest frustracja, jesteś w szatni, bierzesz prysznic, siedzisz tam jeszcze, gadasz, dyskutujesz z kolegami z drużyny, co się wydarzyło, co jest nie tak, ale znacznie szybciej jesteś w stanie z tego rytmu już przejść do tego rytmu, okej. Ja już teraz tak na tym etapie przynajmniej cieszę się, że do tego doszedłem, że co realnie mogłem zrobić lepiej, na co kompletnie nie miałem wpływu, co mogę jak najszybciej poprawić przed następnym spotkaniem. I tak po prostu analizujesz, szybką analizę robisz do następnego spotkania. Jak grasz w pucharach, grasz co 3 dni, więc naprawdę też nie ma zbyt dużo czasu, żeby rozpamiętywać te porażki. A propos tej sytuacji, inaczej ją postrzegam z obecnej perspektywy, ale prawda jest taka, że ja jakby to wszystko, grając w tamtym turnieju, robiłem w zgodzie ze sobą i ja nie zmieniłbym tego, dlatego że wiem, że po prostu taki jestem i takie sytuacje powtarzały się wielokrotnie później w moim życiu i zawsze myślałem o tym w ten sposób, że może jakbym taki nie był, to bym nie był tu, gdzie jestem, albo gdzieś bym nie doszedł. Bardzo mądre słowa to są. Dziękuję, dzięki. Ale chodzi mi o to, że to wiesz, to wszystko ma jakieś konsekwencje, tak jak było akurat w przypadku tej kostki, powiedzmy tam długoterminowe, ale z drugiej strony, no nie wiesz, co by było gdyby, nie? I to właśnie jak robisz coś w zgodzie ze sobą, no to wychodzę z założenia, że nie należy żałować tego, no bo po prostu to czujesz się z tym dobrze. Opowiadaliśmy o twoim etapie jako zawodniku, o twoich, można powiedzieć, początkach, o początkach zarówno sportowych, jak i biznesowych, a teraz skupmy się właśnie na tym aspekcie, nazwałbym to rolę prezesa, działacza, osoby, która dalej siedzi w tej koszykówce, tylko w coraz bardziej innych rolach. W pewnym momencie była taka sytuacja, że ty byłeś zarówno zawodnikiem i prezesem. Tak, właścicielem, prezesem nie byłem, prezesem był Kuba Urbanowicz, także ja tam nigdy nie figurowałem jako prezes, tak, natomiast znaczy inaczej, no nasza spółka była dominującym akcjonariuszem ŁKS USA wtedy. Zarówno piłkarskiego, jak i Dokładnie tak, my koszykarskiego, założyliśmy najpierw koszykarskie stowarzyszenie ŁKS Koszykówka Męska i przeszliśmy koszykówkę ze starego ŁKS-u, takiego stowarzyszenia jeszcze z czasów komunistycznych, które było wielosekcyjne i tam upadało. A potem w 2010 roku coś mnie podkusiło. I tak jak wcześniej Michał powiedział, jakbyś nie spróbował, byś tego nie zrobił, to nie byłbyś sobą. To wymyśliłem, że zmienię polską piłkę nożną. No i jak się okazało, Piłka nożna zmieniła ciebie. bo to trochę tak jest z tym, co właśnie zapytałem o te porażki, nie? Że jak tam z biegiem czasu się trochę inaczej je traktuje, inaczej się przeżywa, to czas, kiedy mieliśmy piłkę nożną, on tam się też zbiegł z 2 problemami biznesowymi, znaczy jakby naczynia połączone, to mogę tam wyjaśnić dokładnie, ale tak się stało, to spowodowało, że jakby nie zmieniłem się jako człowiek odnośnie zasad, które wyznaję i sposobu działania. Natomiast pewne rzeczy zaczęły po mnie spływać w pewnym sensie, czyli jakby przestały mnie stresować pewne rzeczy, pewne sytuacje, przez które kiedyś, nie wiem, spać nie mogłem po nocach, bo właśnie gdzieś coś tam w biznesie nie tak, coś takiego. To powiem wam, że to taka bardzo skondensowana i szybka lekcja życia, która mnie, myślę, że już na całe życie uodporniła na pewne sytuacje, które się zdarzają w biznesie, a może wtedy byłem za młody, jeszcze nie byłem na to uodporniony, no bo to było naprawdę, ja byłem wtedy jeszcze jak na biznes dosyć młodym gościem. Przejdziemy jeszcze do tego etapu piłkarskiego ŁKS-u, ale na razie skupmy się na tym etapie czysto koszykarskim. Byłeś właścicielem klubu i jednocześnie zawodnikiem. Jak dla ciebie to wyglądało tak na co dzień
przebywanie w szatni z resztą zawodników, czy czułeś się inaczej? Dla ciebie było to coś normalnego, a może ty czułeś z drugiej strony, że to środowisko w szatni wobec siebie zachowuje się inaczej? Czy były jakieś takie kwestie, czy bardziej wydaje ci się, że bardzo szybko to było zaakceptowane i Czy wiesz co, to chyba jakieś tak przeszło bardzo tak, nie wiem, mi się wydaje od początku, kiedy ten klub zaczęliśmy tworzyć płynnie, bo to na początku to była grupa tam powiedzmy znajomych przyjaciół, gdzieś tam jakaś trzecia liga, tak potem się zrobiła druga liga, tam kilku zawodników się do Łodzi udało ściągnąć i funkcjonowaliśmy trochę jako taka grupa przyjaciół. No potem pierwsza liga, no to już wiadomo, że jest jakiś tam większy profesjonalizm i to wszystko inaczej trochę funkcjonuje. Nie wiem, to Michał, to chyba bardziej do ciebie, bo ty wiesz, mi jest ciężko samemu siebie oceniać. Znaczy nie wiem, wydaje mi się, że ja nigdy nie tworzyłem jakichś, nie wiem, barier, raczej w szatni to byłem kumplem z szatni, nigdy co było w szatni nie dochodziło do gabinetu prezesa, nie wiem, co się działo w szatni, nie? Byłem wtedy twoim kolegą z drużyny, co prawda bardzo młodym, bo ja w wieku 16 lat, tak? Ja do Radka Czerniaka świętej pamięci na treningi, jak przychodziłeś, nie? Tak. I muszę powiedzieć, jak wspominamy teraz Radka Czerniaka, świętej pamięci, to, co mi w nim imponowało, to pamiętam, że jak przychodziłem do was na treningi raz w tygodniu, w czwartki, jedno, że w tym wieku on mi zawsze dawał szansę grania z wami 5 na 5. Pamiętam, że był pod wrażeniem tego, że byłem w stanie zapamiętać wszystkie zagrywki, byłem w stanie z wami grać normalnie wtedy w gierkach 5 na 5, ale z perspektywy czasu teraz, oceniając trenerów, on zawsze wtedy w czwartki po treningach zostawał ze mną pół godziny i robił mi Tak, trening pamiętam to. indywidualny. Mimo tego, że był pierwszym trenerem, co dobrze wiemy, że nie jest powszechną praktyką i poświęcał mi dużo czasu na to, żeby jedno, że potrenować ze mną, wyjścia po zasłonach i też dawał mi wskazówki i widzę teraz na pewno, że on coś we mnie widział, chciał mi pomóc, żeby lepiej zrozumieć koszykówkę i dać mi rady, wskazówki jako takiemu młodemu zawodnikowi, a no tym bardziej to doceniam jako teraz doświadczony zawodnik, bo rzadko się zdarzają takie sytuacje, nie? Żeby pierwszy trener poświęcił ci tyle czasu jeszcze po treningu, jeszcze dla zawodnika, który w sumie tam nie był istotną częścią drużyny i był tak trochę z doskoku. To trochę też byłeś, wiesz, jakby dla całego klubu jakimś tam prospektem, nie? Więc ty, Bartek Bartoszewicz, tak, no to byliście tacy dwaj, którzy tam byli włączeni dosyć wcześnie. No ty odszedłeś po tym sezonie, tak? Chyba dobrze pamiętam, nie? Wtedy przyszedłeś do Warszawy chyba, tak? Tak, po tym Tak, tak. no właśnie, I, nie w ręczniku, ale dobra, to jak już rozmawiamy, to chciałem cię zapytać, bo to jest motyw, który mnie teraz zastanawia, bo ja będąc w ŁKS-ie przez Tak. 3 lata, prawda, w całe gimnazjum, byłem jako taki wolny zawodnik, bo nigdy nie podpisałem kontraktu z ŁKS-em, grałem w młodzieżowych rozgrywkach, to U14, U16, osiągaliśmy tam jakieś sukcesy, ale nigdy nie zobowiązałem się długoterminowo wobec klubu, a jednocześnie jako właściciel, prezes, którym nie byłeś, ale miał wpływ na to, dalej we mnie, znaczy wierzyliście, inwestowaliście, byłem w tych drużynach seniorskich, tej pierwszej lidze zadebiutowałem i wybiegnę trochę w przyszłość, ale też to, co teraz mi imponuje, to, że kiedy w 2012 roku, kiedy wiedziałeś w styczniu, że ŁKS już po sezonie praktycznie przestanie istnieć, sekcja koszykarska, zadzwoniłeś do mnie i zaproponowałeś mi, żebym przyszedł, zagrał do końca sezonu u was, bo będę miał dużą rolę, będę grał po 30 minut i tak naprawdę, kiedy już mogłeś mieć wylane, w cudzysłowie, na to, bo i tak było wiadomo, że klub upadnie, ty i tak pomyślałeś o mnie, o Jarku Zyskowskim wtedy, który przyszedł do ŁKS-u, jeszcze chyba Filip Matczak miał wtedy przyjść z Zielonej Góry, ale go nie puścili, Tak. jeżeli dobrze kojarzę. I dałeś szansę młodym zawodnikom do tego, żeby weszli na ten poziom ekstraklasy w bardzo dużym wymiarze czasowym. I no, dlaczego nie ma tylu prezesów w polskiej lidze, którzy myślą w ten sposób, jak ty? nie wiem, może na innych falach nadaje, potem mnie nie wybierają na prezesa Kosza. Ale Nie, wiesz co, nie wiem, ja nigdy tak w ten sposób nie myślałem nawet o tym, wiesz, to teraz mi przypomniałeś w ogóle fakty, o których jakby ja się takimi zadaniami kieruję, że nie wiem, nie
to jest trochę jak w biznesie, tak? Że no, bez sensu jest, nie wiem, zarząd jakiegoś, nie wiem, dłużnika, którego masz na zasadzie takiej, bo ktoś ci nie zapłacił jakiejś faktury, bo różne mogą być sytuacje i ten gość może potem stać się kiedyś twoim jakimś tam, nie wiem, klientem na lata, nie? I trochę takie, to jest taka inwestycja w jakąś relację. W twoim wypadku, no to po pierwsze twój tata nie chciał podpisać żadnego kontraktu, no, jak się nie zgadzał i bardzo słusznie robił, bo tam takie rozmowy na pewno były i propozycje były w jego kierunku. Po drugie, jak się pojawiła propozycja z Polonii, tak, z tego projektu, no to też rozmawialiśmy o tym z Piotrkiem Zychem, rozmawialiśmy o tym z świętej pamięci Robertem Zającem i ten, kurde, już Andrzej gra też świętej pamięci, ja pierdzielę, nie? Czas leci. Ostatnio. No, ale rozmawialiśmy też i wiesz, i wszyscy mówili, kurde, no i chłopak musi się rozwijać, tak? I gdzieś iść dalej, no bo jakby ty wtedy jakby swoją skalą talentu przerastałeś klub, tak? Tak można było powiedzieć, nie? Jakby, no nie, my nie byliśmy organizacją w pierwszej lidze, która jakby z celami, które też ta organizacja miała pod tytułem wejście do ekstraklasy, gdzie ty byś się mógł jakby zrealizować, no bo wiadomo, miałeś wtedy 15 lat, tak 16 i nie było sensu, a to musiałeś trafić do projektu, który by cię rozwijał i stało się bardzo dobrze, tak? No więc nie rozumiem, dlaczego ja jako tam, nie wiem, prezes klubu, tak, czy właściciel miałbym mieć coś przeciwko temu. A klub i tak wtedy akurat dosyć dużo tej młodzieży u nas się pojawiało, bo to była taka generacja 9-2, 9-3 chłopców, którzy jak ty odszedłeś, to oni tak w tej pierwszej lidze występowali, no bo Marcin Kuczmera, tak, Dominik Binkowski, właśnie Bartek Bartoszewicz, oni zaistnieli wszyscy na poziomie tam pierwszej ligi, czy nawet kawałek ekstraklasy tam gdzieś tam się z tym poziomem macali, tak? A była kolejna generacja z kolei z Altiem Leńczukiem, tak, z 9-4, tak, Keta, był Maciek Karec chyba też, tak? Dobrze mówię? 9, Moje, tak, słucham? Czyli moje 9-3, tak, roczniki. sorry, no właśnie, Mój to rocznik. 9-3, tak? Więc ten Proszę. 9-4 to chyba był już potem ktoś tam inny, chyba nie wiem, czy Dawid Morawiec, tak, Dawid Patryk Wal, Morawiec. tak, później nie, to była ta generacja Arek Świt. No właśnie, ale to wiesz, to były jakieś takie, powiedzmy, 3 roczniki, które gdzieś tam się pojawiły, też takie zbieg okoliczności, tam klasa sportowa powstała, czyli trochę tego talentu, jak się okazuje, plus dobrej pracy trenerów i udało się z tej Łodzi wypuścić. No i tak jak patrzysz historycznie, no to z tej Łodzi raczej te talenty wyjeżdżały, tak, no Maciek Lampę wyjechał jako dziecko do Szwecji, Marcin Gortel wyjechał jako 19-latek do Kolonii, trochę starsze dziecko, tak? Kuba Wojciechowski wyjechał moim zdaniem za wcześnie do Włoch i trochę się tam może pogubił, tak? Karol Gruszewski wjechał wcześniej do Warszawy, tak? Jarek Mokros też, więc jakby no, gdzieś ci chłopcy poza Łodzią zaistnieli i fajnie bardzo, bo się zje. A to, o czym mówisz o tej ekstraklasie, no to wiesz, no my chcieliśmy dograć sezon, nie wiedzieliśmy dokładnie jeszcze, jaki będzie ten los klubu na koniec, co to się stanie, tak, no bo tam różne były opcje. Chcieliśmy rozdzielić koszykówkę od piłki, ale to się do końca nie udało. I nie było takiej opcji. Zresztą ja też trochę się zraziłem, bo tak naprawdę sfinansowanie klubu spoczywało na mnie, na moich spółkach i ciężko było jakieś tam uzyskać inwestorów z zewnątrz. Piłka nożna to jest naprawdę, to jest straszne obciążenie. Wtedy była, teraz to już nie chcę sobie wyobrażać w ogóle, jakie to jest. A chcieliśmy, żeby ten klub komuś służył. No to jeżeli okazało się, że obcokrajowcy od nas odeszli, no to żeśmy mi wszystkim praktycznie kluby znaleźli, tak? To nie było tak, żeśmy kogokolwiek na lodzie zostawili, tak? Bo Kep poszedł do Zastalu, że Malet poszedł do Tresla, BJ chyba z nami trochę dłużej był, a potem też gdzieś za granicę wyjechał. No to się zrobiło miejsce, tak? Był jeszcze Brock Kurde, Gillespie. on miał strasznie dobrą karierę w NCAA, prawie on w NBA grał, nie? Ten gość, nie? Możemy opowiedzieć tą historię, jak Hey coach, can we play some ball? jak, jak poszliśmy wtedy z Jarkiem, z Zydziem do jakiegoś klubu w centrum Łodzi, czekolady i nie chcieli nas puścić. A ten Brock Gillespie mówi do Jarka, czy tam do mnie, powiedz mu, że ja grałem w NBA. I mówimy do niego, że on grał w NBA. Dobra, weźcie mi. No, także
To były komiczne czasy, no. Pamiętam, nie, No tak, ale wiesz, wcześniej taki serial, zobacz, kurde, z tej ekipy, ilu ludzi tak naprawdę w koszykówkę jeszcze, Krzysiek Sulima jeszcze gra, tak? Kto tam jeszcze z tych ludzi, którzy tam gdzieś, no szkoda było, bo nie udało się Pawła Malesy uruchomić, który też miał, uważam, talent do koszykówki bardzo, bardzo duży, tak? No, on trochę starszy, tak, ale tam jeszcze parę osób trochę pograło, także fajnie, nie? Fajne czasy. To na pewno dużo wspomnień, a jeszcze jak jesteśmy w tym temacie, sam ŁKS piłkarski, oprócz ta przygoda, która się zakończyła jakby z ŁKS-em koszykarskim i piłkarskim, e, spowodowała, że to jeszcze się za tobą ciągnęło, prawda? Tak naprawdę jak kończyliśmy ten sezon, gdzie byli koszykarze i piłkarze w Ekstraklasie, to my wtedy udało nam się pozyskać inwestora do piłkarzy, który jak się okazało był no nie wywiązał się z tego, do czego się zobowiązał, tak? I on nie był zainteresowany w ogóle koszykówką, a nie chciał koszykówki, więc dlatego stwierdziliśmy, że koszykówkę no musimy, nie będziemy jej w stanie ciągnąć na poziomie ekstraklasowym, no, uratowaliśmy młodzież. A koszykówka była w dużej mierze w stowarzyszeniu, więc to stowarzyszenie ono istnieje od 20 lat i cały czas istnieje. To jest stowarzyszenie, które prowadzi teraz drużynę w pierwszej lidze, więc jakby to stowarzyszenie było. I tam jedna rzecz, która taka była, to było zawodnicy, którzy zrobili awans bo my żeśmy generalnie koszykarzom na bieżąco płacili wszystko. Tam chyba ty miałeś wszystko wypłacone, tam nie było jakichś zaległości, tam nie było. Jedyne to było w stosunku do chłopaków, którzy robili awans do ekstraklasy, premię za awans, tam chyba to były 2 pensje, które mieli do wypłacenia i to nie zostało wypłacone po awansie od razu, to było tak się przeciągało, tak, no to tam wiesz, zaczęliśmy pensję płacić, więc tam kiedyś, no i tak naprawdę jak klub został odcięty, no to nic na papierze podpisane, tylko wszystko na uścisk ręki i tak dalej, więc to się tam ciągnęło, tak? I ja pamiętam, że sobie tak za punkt honoru postawiłem, że to spłacę i tam zajęło mi to trochę czasu, bo mówię, miałem biznesowe jakieś tam swoje przygody, no ale po tam chyba 3 latach wszystkich wyzerowałem, więc tak. No bo to właśnie mówimy o tych kolegach z szatni, nie? No to tak trochę głupio, koledzy nie zapłacić pieniędzy, nie? Bo No to jest coś, co świadczy o tobie jako człowieku, no bo znamy historię z różnych klubów, jak to było rozwiązywane. Myślę, że to też nawiązuje do tego, że co mówiliśmy wcześniej, że to jest coś, czym czujesz się dobrze po czasie i możesz spokojnie spojrzeć wstecz. ja bym się czuł dobrze, gdybym nie zainwestował wtedy w piłkę nożną, gdybym wtedy robił koszykówkę tylko, tak? I wtedy myślę, że by to było na zupełnie innym poziomie. No ale wszyscy mnie odwodzili od pomysłu inwestycji w piłkę nożną, ale miałem swój pomysł a to jest trochę takie, to wiecie, to tak trochę jak w sporcie, nie? Że jak ci wszystko idzie i tak, że tak powiem, żre moneta i idziesz cały czas do góry, to ci się wydaje, że jesteś nieśmiertelny, nie? Bardziej jak w kasynie mi się wydaje. No może tak, wiesz, do kasyna nigdy nie chodziłem, nie? Także jakby nie miałem takich, tam ani w pokera nigdy nie grałem, ani jakby nie zero. Natomiast hazard biznesowy, jak widać chyba tak. No i tutaj po prostu mi się wydawało, że okej, tamtym się nie udało, tamtemu się nie udało, tamtemu się nie udało, no ale przecież mi się musi udać, nie? No i, no i tam dołączyłem do tej listy tych, którzy byli dużo grubsi ode mnie, jeżeli chodzi o zasoby finansowe i poduszkę, i którzy też się na piłce przejechali, więc no trochę fantazji, a trochę może też zawierzenia ludziom, którzy bo ja też wychodzę z takiego założenia, że jakby generalnie ufam ludziom i jakby źle bym się czuł, gdybym ludziom nie ufał. No, natomiast no mówię, teraz po latach trochę mniej tym ludziom jednak ufam, bo mnie biznes tego nauczył, że no, nie warto. Ale tutaj mówimy i o politykach, tak i o ludziach, którzy, nie wiem, zarządzali miastem i o wszystkich dookoła, więc trochę na naszej takiej naiwności się sami przejechaliśmy. Analizując ten czas, kiedy byłeś właścicielem klubu i jednocześnie zawodnikiem, ale miałeś tę pozycję zarządzającą w klubie, skupiałeś się głównie na właśnie tym aspekcie czysto ekonomicznym i wyniku sportowym, czy tego typu tematach właśnie atrakcyjność tej koszykówki, marketing, zapraszanie ludzi na mecze, promowanie tej koszykówki w Łodzi, w ogóle w regionie, czy to był temat, który ciebie wtedy interesował, czy wtedy właśnie wszystko się opierało tylko i wyłącznie na tym, czy ten budżet się spina,
czego brakuje. Znaczy, są mieliśmy te obowiązki, Tomek, trochę podzielone, tak, bo tworząc naszą spółkę piłkarską mieliśmy działek marketingu, który uważam, że w ogóle mieliśmy bardzo dobry tam z Michałem Sieczką, który jest, nie wiem, czy kojarzycie Crowd Supporters, to jest taka, oni prowadzą zawsze na Pucharze Skoków w Zakopanem, tam na Olimpiadzie też prowadzili konkursy skoków, robią dobre show chłopaki i ten dział marketingu uważam, że naprawdę mieliśmy na bardzo fajnym poziomie wtedy. A to wiadomo, to były inne czasy i na trochę siła social mediów i tak dalej, taki działał jak dzisiaj, natomiast potrafiliśmy 10 000 ludzi na mecz sprowadzić ze Śląskiem Wrocław, więc to do Atlasery to nie jest wcale łatwo, tak, na koszykówkę w Polsce. Natomiast nie, ja się zajmowałem bardziej budowaniem drużyny i to nawet jak robiliśmy drużynę w pierwszej lidze, no może nawet bardziej niż prezesem, to byłem takim grającym dyrektorem sportowym trochę, no bo poruszaliśmy się w ramach bardzo ograniczonego budżetu. Zupełnie inaczej, to zawodnik, który gra, to wie zupełnie inaczej pewne rzeczy widać z boiska, a inaczej zupełnie widać z trybuny. I jak ściągasz zawodników, to nie patrzysz na tych, co tam, nie wiem, robią 32 punkty na mecz i są rakiem często w drużynie, a patrzysz na tych, co ci potrafią, z którym masz problem, tak? Czy widzisz, że się czujesz? Na przykład ja na przykład bardzo chciałem Krzysia Sulimę do UKS-u ściągnąć i Marcina Salamonikę na sezon, który robiliśmy awans, bo to było dwóch gości, którzy wiedziałem, że jak Krzysiu robi Dakina, to tam w zasadzie za końcową się schować, tak? A Nic się nie zmieniło. a z kolei Sali, jak robił takiego pump fake'a i się obracał w drugą stronę, to tam zawsze, wiesz, łokieć w żebro i w zasadzie, wiesz, 2+1, nie? Ale tak mniej więcej budowaliśmy zespół, nie? Tak to wyglądało, nie? I dokładnie wiedzieliśmy, kogo chcemy i po co go chcemy i potrafiliśmy stosunkowo, my robiliśmy awans do Ekstraklasy, mając, nie wiem, 8. czy 9. budżet w pierwszej lidze, tak? No więc jakby można to zrobić mądrze i rozsądnie, gdy wie, gdzie się przepala kasę, nie? Znaczy, gdzie inni przepalają kasę, tak? A nie chcę mówić tutaj nazwisk zawodników, którzy byli przepłacani straszliwie wtedy, a nie szły za tym wyniki. I tak jest zawsze i tak zawsze będzie w sporcie, tak? Więc znaczy do pewnego poziomu, tak? No bo później się pewne rzeczy już ciężko jest. Chociaż Paris Basketball pokazuje, że można za najniższy budżet w Eurolidze być na 4. miejscu, nie? To jest piękny Tak, to jest maszyna, że tak powiem, dobrze naoliwiona, która od lat, że tak powiem, sobie cyka i robi wynik. Ale zadając to pytanie a propos tych takich aspektów właśnie typowo marketingowych i popularyzacji koszykówki, bo wydaje mi się, że czasami z perspektywy kibica ludzie mogą mieć pretensje właśnie do właścicieli klubów, do osób właśnie w tych pozycjach, najwyższych pozycjach, stojących na czele klubów, że nie robią jakichś rzeczy, że nie wspierają bardziej właśnie tego najprostszego aspektu, czyli popularyzacji koszykówki, a właśnie tu fajnie pokazałeś, wydaje mi się, że nie wszystko, mimo że oczywiście to w jakiś sposób stoi na twoich barkach, to nie ty jesteś odpowiedzialny bezpośrednio za to, żeby przygotować kampanię marketingową zapowiadającą, nie wiem, no rundę jesienną w piłkarskiej Ekstraklasie, czy zapowiadającą, nie wiem, derby Łodzi. Tomek, to trzeba jakby odróżnić dwa czy trzy pojęcia, nie? Spojrzenie takie long term i spojrzenie takie short, nie? No bo jeżeli patrzysz na long term, no to klub koszykówki właśnie, nie wiem, wiadomo, z Polskim Związkiem Koszykówki, z Polską Ligą Koszykówki, z regionalnymi związkami powinny inwestować w popularyzację koszykówki, czyli to zwiększanie masowości. I kluby są świetnym narzędziem do tego, żeby to zwiększenie masowości robić, no bo wizyta twoja, czy Michała, czy któregoś innych zawodników Ekstraklasy w szkole, w przedszkolu, przyniesienie tam piłek, jakichś strojów, zrobienie konkursów wśród dzieci, treningu pokazowego i tak dalej, no może spowodować, że te dzieci trafią na trening koszykówki, może trafią na mecze, tak, rozdasz dzieciom bilety, to rodzice muszą kupić bilety, no to rodzice kupią bilety, może pójdą zaraz. No to jest coś, gdzie mając jeszcze niepełne hale w Polsce, nie wszystkie są pełne, no to jest tutaj ogromna praca na pewno do wykonania, tak? I inwestowanie w młodzież i w to, żeby klub był, powiedzmy, taką organizacją, gdzie masz te dzieci od 4. roku życia właśnie po pierwszą drużynę takiej piramidy, no to buduje wokół tego relacje, potem ci ludzie zostają, tak, no te pokolenia, to jest bardzo uciążliwe, długoterminowe, ale coś, co jest w stanie ci w perspektywie jakiejś dać zwrot takiej inwestycji, taki niemieralny jutro, ale mieralny w perspektywie 3-4 lat, jako właściwie powinieneś o to dbać. A druga rzecz to jest aspekt takiego bieżącego marketingu, no czyli i
tutaj uważam, że niektóre kluby w Polsce robią to bardzo dobrze. Naprawdę, niektóre kluby za nieduże pieniądze, mając fajnych ludzi ogarniających social media i gdzie nawet czasem tam, nie wiem, na Twitterze czasem jakieś rzeczy patrzę, nie wiem, ostatnio widziałem jakąś walentynkę z Torunia do Włocławka. Ze Śląskiem, z Danielem Głębiowskim sobie wysyłaliśmy, dzwoniliśmy do siebie. To było a propos Pucharu Polski. Nie, no ale to są takie, wiecie, no są takie rzeczy, które można robić, natomiast no, to też nie jest tak, że trzeba wymyśleć koło od nowa, no bo są sprawdzone rzeczy, są sprawdzone, nie wiem, na przykład samo widowisko koszykarskie, mecz. Graliście tak za granicą, wiecie dobrze, że tam nie ma przypadku specjalnego, jak jest organizacja meczu. Tam no, w określonych momentach jest ta sama muzyka grana, coś, ludzie wiedzą, czego się mogą spodziewać, to jest sprawdzone. Wszyscy wiedzą, że ludzie jak tam grają jakiś hit, to będą klaskali, a jak inni to się będą bujali i tak dalej. I to działa, tak? No to robisz copy-paste, przerzucasz to na nasze warunki, tak? Jeżeli nie masz jakiegoś worka monet na wydanie, na robienie badań marketingowych, to po prostu skopiuj i wklej to, co działa w innych krajach i dokładnie, nie? I jak nie będzie działało, no to znaczy, po prostu jako Polacy jesteśmy może zbyt smutni, żeby to robić, no, ale widownia na siatkówce pokazuje, że niekoniecznie. A propos widowni. Odkopaliśmy jeden z twoich wywiadów z 2011 roku. I w tym wywiadzie powiedziałeś: to, co mnie boli przy koszykówce, to fakt, że kibiców ciągle jest tak naprawdę niewielu. I dzisiaj mamy 2025 rok. Możemy powiedzieć to samo? Czy twoim zdaniem od tamtego czasu koszykówka zyskała na popularności, tych kibiców jest więcej ośrodków koszykarskich, więcej pasjonatów? Ja myślę, że wypada bardzo podobnie, nie? To jest taki konstans, że tam, gdzie koszykówka była, tam koszykówka jest. I teraz takie odkrywcze, tam, gdzie jej nie ma, to jej nie ma, nie? Ale Nie odkryliśmy nowych terytoriów. do Sejmu wystartuje z takimi myślami. Słuchajcie, nie, kurczę, no nie wiem, trzeba było sprawdzić jakieś badania, ale wydaje mi się, że jest inna konkurencja dzisiaj w postaci mediów, innych rodzajów jeszcze atrakcji, jeszcze większa. I ściągnięcie ludzi na takie widowisko offline'owe jest jeszcze trudniejsze, bo jest jeszcze więcej rozpraszaczy. I stąd może więcej pracy trzeba wykonać w tym nazwijmy to ogólnie rozumianym marketingu, tak żeby ten produkt pod tytułem koszykówka sprzedać. Aczkolwiek Bundesliga czy ATB pokazują, że to się da zrobić, nie? Na pewno tak. Tutaj wydaje mi się, że kluczem jest tak naprawdę zrobienie odpowiedniego researchu, żeby wybadać, jakiego typu kibica chcemy zaprosić na mecz koszykówki. Jeżeli mówimy przykładowo, że chcemy, żeby Polska Liga była miejscem, gdzie spotykają się rodziny, żeby zobaczyć event, to z takiej rodzinie przykładowo 2 dzieci, 2 rodziców jest prawdopodobnie albo rodzic, który już gdzieś tam od wielu lat jest tym kibicem koszykówki i chce zaszczepić tą samą miłość swoim dzieciom, albo przykładowo jest dziecko, które zaczęło grać w koszykówkę, jest w akademii danego klubu, złapało bakcyla, chce oglądać koszykówkę całymi dniami, więc klub mianowicie chce, żeby cała rodzina pojawiała się na meczu, bo to są 4 sprzedane bilety i w takim jakimś kierunku można wtedy to sobie rozpracowywać i szukać. Są miejsca, które wydaje mi się, że wychodzą troszeczkę innowacyjnie z pomysłami. Uważam, że świetnym przykładem tego są Dziki Warszawa, które naprawdę w dość krótkim terminie stworzyły projekt w Warszawie, który na ten moment naprawdę rywalizuje I to jeszcze bez hali. razem z Legią, a uważam, że podchodzą marketingowo naprawdę kapitalnie do swojej pracy. Warszawa jest specyficznym miejscem, jest to stolica, jest to miejsce biznesu, miejsce oczywiście też wielkich pieniędzy, ale patrząc po tych, jakich sponsorów pozyskują, patrząc przez pryzmat innych sponsorów w ligi, firmy takie jak Inpost, które nagle sponsorują drużynę koszykówki, to jest głośne imię i głośna nazwa i o takich nazw często nie spotykamy w polskiej lidze. Nie wiem, przykłady tego, że jest budowany cały dział, można powiedzieć, oni to nazwałem dzików biznesu, czyli osób, z biznesu, które przychodzą na mecze. Jest to miejsce jakiegoś tam do networkingu, do spotykania się, wymieniania poglądów, jednocześnie z otoczką koszykarską, możliwość obejrzenia spektaklu, jak w NBA, usiąść w pierwszym rzędzie, bycie na tych courtside seats, tak jak w NBA oglądamy celebrytów czy bardzo znane osoby. To wszystko wydaje mi się, że to są takie małe rzeczy, które tak jak mówisz, wbrew pozorom
nie wymagają nie wiadomo jakiego nakładu pieniędzy, ale po prostu są to sprawdzone pomysły z innych miejsc, z innych klubów, z najlepszych lig świata, czy nawet z lig, które 10-15 lat temu były na podobnym poziomie jak Polska Liga, a zrobiły skok do przodu. Idealnym przykładem jest Liga Niemiecka, Bundesliga, a można to zaimplementować, wydaje mi się, w większej ilości miejsc w Polsce. Takie dygresje. Pierwsza rzecz. Warszawa będzie, jeżeli w Warszawie powstanie hala, to która będzie odpowiednia do koszykówki, taka nie na 5-6 tysięcy ludzi z VIP-boxami, z przede wszystkim właśnie z tym możliwością robienia tego hospitality, tego co jest dzisiaj najważniejsze, z czego nowoczesne hale, ale żyją, to Dziki i Legia będą dominowały ligę. Zaryzykuję takie stwierdzenie, jeżeli oczywiście Michałowi Szolcowi się nie przestanie chcieć, jeżeli Jarkowi Jankowskiemu nie przestanie się chcieć, to w perspektywie 5-6 lat będą to kluby, które będą mogły walczyć w Europie. Tak jest moje zdanie. A taka pierwsza, bo Warszawa ma taki potencjał, jakie miasto. My sobie naprawdę nie zdajemy sprawy, jakie to jest duże i bogate miasto na skalę europejską dzisiaj. Druga rzecz, te niestandardowe działania, no to jest przykład z mojego łódzkiego podwórka. Na mecze UKS-ów w hali Arena Łódź, tej tam jest przetos, ale nie mała, tam jest oczywiście 1000 problemów, bo tam siatkarki trenują, Teraflex, tam kupiliśmy, znaczy miasto kupiło parkiet, bardzo dobry, polecam, autoreklama, ale będzie na Final Four Euroligi ten sam parkiet, także w Abu Dhabi, także taki tam mały sukcesik. I teraz wracając do Kali, po tej krótkiej reklamie możecie wyciąć. Wspieramy lokalny biznes. Znaleźliśmy pierwszego sponsora na tego podcastu. I słuchajcie, zrobiliśmy od 2017 roku robię w Łodzi, znaczy teraz robi to powiedzmy zespół ludzi, tak? Tam Szymon Bara przyjął to, ale mini basket ligę. Tam zaczynaliśmy od 8 drużyn. W tej chwili tych drużyn jest około 40, to są dzieci do 12 roku życia grających w koszykówkę. Tych dzieci jest około 700. No pomijając tam wszystkie problemy, które są, miejsca w szkołach do treningu, brak trenerów, brak instruktorów, to, że dzieci kończą 12 lat i nagle nie mają gdzie grać, bo nie ma dalej klubów, które chciałby szkolić, coś to trzeba naprawić, tak? Ale dzięki tym dzieciom i tym rodzicom na tej hali przychodzi bez żadnej akcji marketingowej, bo obecnie to nie ma kasy, przychodzi 2000 ludzi na mecze. I nie ma w tym kibiców ŁKS-u, takich tych zwanych kiboli, którzy przychodzą na piłkę. Na żadnym meczu jeszcze nie mieliśmy, jakby od nowa stworzyliśmy kibica dla koszykówki w Łodzi. Z ludzi, z zawodników lig amatorskich właśnie, z trenujących dzieci i z ich rodziców. I to jest zupełnie inny kibic, bo on jest dużo bardziej wartościowy. Okej, ten kibic piłkarski, jak przyjdzie, on ci zrobi atmosferę, on tam krzyknie, jest fajnie, tak jak w Serbii czy gdzieś tam, ale tak naprawdę dla takim znowu long termie dla klubu dużo bardziej wartościowy jest to dziecko, które dostało zaproszenia na mecz, a rodzice kupili 2 bilety, nie? To pokazuje, że nawet na takiej pustyni można to zrobić. Teraz mówisz o dzikach, Tomek, to zobacz sobie Rzeszów. 4000 ludzi na meczu pierwszej ligi, no stary, no to... Ostatnio świetna kampania związana z 50-leciem Mistrzostwa Polski. I też lokalny biznes, żadna spółka Skarbu Państwa, też tam pewnie ani wielkie zaangażowanie Urzędu Miasta, tak? Trochę podobnie jak w Łodzi, tak? Prywatny biznes. Naprawdę uważam, że da się to zrobić, tak? Bo koszykówki, ale no mówię, no to jest jakby kluby są częścią jakiegoś większego ekosystemu i tutaj mimo wszystko uważam, że to jest duży potencjał. I tak jak na przykład Michał z twoim prezesem bardzo lubię rozmawiać, tak? Z Łukaszem i tam rozmawiamy sobie na różne takie, czasem moglibyśmy oczywiście częściej, tak? Ale tematy biznesowe i tak dalej. I też zobacz, na przykład taki Włocławek wyciska w zasadzie co się da, tak? Mówię jako klub oczywiście zawsze można mieć zarzuty, że można pieniądze inaczej wydać, tak? Ale chodzi mi w sensie przychodowym, no to jest, wiesz, naprawdę klub poukładany. Jak pisałem moją pracę dyplomową na temat właśnie klubów, no to mają najbardziej taki stabilny, bo jest miasto, jest duży sponsor, powiedzmy, no, spółka Skarbu Państwa, tak, nie każdy ma to szczęście, tak, no, ale to jest powiedzmy tradycja 30-letnia we Włocławku. I jest prywatny biznes okoliczny, który też się w to wszystko angażuje, no i masz przychody dnia meczowego, tak, ticketing, merchandising i te proporcje tegoś są bardzo, bardzo równe, tak, to się dzieli gdzieś na jakieś tam, powiedzmy, takie 4 równe części,
Oczywiście brakuje tego, z czego żyją inne ligi, czyli przychodów z praw telewizyjnych i przychodów z ligi, tak? No ale to jest jakby trochę inny temat, nie? Ale jakby takie kluby były w Polsce, jak są w Włocławku, tylko tak samo zorganizowane z takim samym, powiedzmy, strukturą przychodową w Trójmieście, w Warszawie, we Wrocławiu, w Łodzi, w Poznaniu, nie wiem, to mi się wydaje, że tą ligę też byśmy mieli trochę na wzór właśnie Bundesligi, nie? Ale no to trzeba to przepracować. I też chyba potrzeba dialogu między nawet, no, wymiany poglądów, wymiany właśnie idei, które co zadziałało, co spróbowaliśmy, a nie zadziałało między klubami. Ja jako zawodnik oczywiście nie mam wglądu do tego, czy takie rozmowy są prowadzone, czy ten dialog jest taki otwarty. Na pewno jest go za mało i na pewno są inne kwestie poruszane, a niekoniecznie to, co jest ważne dla rozwoju klubów. Ale to wystarczy porozmawiać z Rafałem Juciem i chociażby ta konferencja, która była z okazji Pucharu Polski. No kurczę, naprawdę, no darmowa dawka wiedzy, a jak się okazuje, nie wszyscy byli tym zainteresowani, nie? Ja akurat byłem wtedy na Gran Canaria, tam nie dajcie oglądać tych koszykarzy naszych, tylko właśnie na tą samą konferencję bym przyjechał, było naprawdę strasznie duża dawka. Sorry, złośliwy jestem, nie? Nie, ale to chyba idzie w dobrą stronę, wydaje mi się, bo też funkcja dyrektora sportowego w polskich klubach jest coraz bardziej powszechna i z tego, co wiem, na tej konferencji też też to było omawiane w dużej mierze, więc można powiedzieć, że to idzie w stronę profesjonalizacji tych procesów, które powinny mieć miejsce wewnątrz No słuchajcie, organizacji. no widzieliście chociażby ostatnio, nie wiem, na Basket News, nie wiem, czy tam czytacie, czy nie, ale były odsłonięte budżety klubów Euroligi, tak? Znaczy powiedzmy coś, do czego powinno się dążyć, tak? Tak to działa. Pomijając powiedzmy jakby ekonomiczne w ogóle uzasadnienie tego, że ta Euroliga tam 3 kluby są dochodowe, reszta to są sugar daddies, nie? Ale albo ewentualnie jakieś tam mocne zaangażowanie państwa. No ale jakby ich budżety są naprawdę zdrowe, tak? I proporcje między kasą wydawaną na marketing, na logistykę, na funkcjonowanie klubu, a na drużynę, no to jeżeli Bayern Monachium koszykarski ma 100 pracowników, Pisałeś pracę dyplomową przy studiach MBA euroligowych na temat polskich klubów i też masz pojęcie na temat klubów europejskich. Jakie są zdrowe proporcje? Bo to też zależy od wielu czynników, systemu podatkowego na pewno, ale na ile w warunkach polskiej ligi jesteś w stanie podzielić budżet w ten sposób, żeby te proporcje, powiedzmy, jakie powinny być zachowane proporcje pensji zawodników, zarządzania klubu? Słuchaj, to jest trochę, ja mogę powiedzieć, co ja myślę, tak, nie, no bo te wszystkie kluby to są praktycznie, znaczy niektóre są trochę miejskie, tak, ale generalnie są to podmioty prywatne, no i to prezes ma swoją wizję biznesu i teraz możesz mieć prezesa takiego, jaki jest jeden z prezesów w polskiej lidze, który mówi, że ma najbardziej efektywnie działający klub, bo wszystko wydaje na pensję zawodników. I on nie potrzebuje mieć zarządów, nie potrzebuje mieć jakichś tam struktur marketingowych, jakichś tam biletów. To jest jego klub i on chce wydawać kasę na zawodników i to jest najbardziej efektywne i to jest jakby jego prawo. No nie, znaczy, no problem jest taki, że jak prezes, nie wiem, wypadnie z drogi na zakręcie, tak przekraczając dozwoloną prędkość, no to nie ma prezesa, nie ma klubu, tak? Jeżeli chcesz budować trochę bardziej stabilną organizację, no to musisz inwestować w swojego klienta, w produkt, w markę. Ja uważam, że przy polskim systemie podatkowym to 60% budżetu wydawane na wynagrodzenia brutto zawodników to jest świat, nie? I to jest coś, co pozwoliłoby jednocześnie klubom utrzymywać jakiś tam przyzwoity poziom sportowy, ale też dowozić produkt. Znowu trochę dochodzimy do naszych klubów grających w Europie, do rywalizacji, tak? I teraz i to nie jest jakoś, nie wiem, szpilkę chcę strasznie bić, ale no Tomek, no dobrze znasz na przykład Bashi Manresa, tak? To jest klub, który wydaje rocznie na zawodników netto 1,5 miliona euro. Taki mniej więcej mam budżet netto na zawodników, tak? Okej, wydają więcej, no bo w Hiszpanii ten podatkowy jest inny, tak? W Katalonii też nie jest jakiś przyjazny, więc to 1,5 miliona tam ich kosztuje 2,5 powiedzmy, tak? Ale jak tam kogoś ściągną na Beckhama i tak dalej. Ale generalnie powiedzmy 1,5 miliona netto. No to w Polsce 1,5 miliona netto na zawodników, myślę, że 4-5 klubów też wydaje, nie? Tak, a mówimy o klubie Baxi Manresa, który w tym sezonie
dostał się do Pucharu Króla, jest sensacją ligi, prawdopodobnie dostanie się do playoffów, a od nie wiem ilu lat gra regularnie w rozgrywkach Stracili świetnego trenera, ale dostąpili go innym świetnym trenerem, nie? No też tak, prawda, potrafili taką zmianę też wykonać, nie? No bo Walencja wzięła Pedro, tak, ale Ani nie mówimy o klubie z niesamowitą infrastrukturą, bo nawet zresztą polskie kluby grał przeciwko drużynie z Manresy. Jest to miasto oddalone o bodajże 40 minut od Barcelony. Nie ma świetnej hali, nie ma nie wiadomo jakiego tam zaplecza treningowego. Są kibice, robią wspaniałą atmosferę. Jest środowisko koszykarskie, które naprawdę chce tą koszykówkę pchać do przodu i wydaje mi się, że naprawdę to robią z głową. wiadomo, że łatwiej pewnie jest zawodnika, no bo wiecie, no to jest trochę też tak, no jak masz, nie wiem, 24 czy 25 lat i ktoś ci oferuje 150 000 euro z PLK i 150 000 euro z Baczni Manresa, no to idziesz do Baczni Manresa, tak? Myślę, że nawet jak ci zaoferuje 70% tego, to też tam pójdziesz, no bo Ten sufit jest gdzie indziej, o którym mówiliśmy. dokładnie Tak. tak, nie? Wiadomo, że to jest jakaś taka rzecz, która jest niemierzalna, tak? No ale z drugiej strony, no kurczę, no grają w ultra kompetytywnym środowisku, tak? No ACB, no to jest liga, która jest, no naprawdę, nie masz takiej ligi w Europie o takim poziomie rywalizacji i wyrównania. I potrafią sobie za tą kasę radzić, więc kurczę, można, nie? Kolejną kwestią jeszcze to akurat a propos koszykówki młodzieżowej. Często widzę w dyskusjach w Polsce o jak popchnąć koszykówkę młodzieżową do przodu, co zrobić, żeby pojawiało się coraz więcej tych talentów młodzieży wyszkolonej, żeby gotowej do grania w zawodowym sporcie. Gdzieś jest zawsze poruszany ten temat, no ale jak my możemy mówić właśnie o profesjonalizacji, jeżeli w tym młodym sporcie nie ma zupełnie pieniędzy, trenerzy zarabiają bardzo mało, że nie mogą się utrzymać z tych pensji trenerów i tak dalej, i tak dalej. Ja osobiście znam z wielu klubów ACB, czyli najwyższego poziomu rozgrywek w Hiszpanii, kraju kochającego koszykówkę. 500 000 licencji versus 27 000 w Polsce, nie? No nie wiem, w drużynach ekstraklasowych są członkowie sztabu, którzy zarabiają tak naprawdę 300-400 tysięcy euro. I to są ludzie, którzy po prostu są pasjonatami koszykówki i oni oprócz, wiadomo, pracy w klubie, nie jest to praca, nie jeżdżą z nami na wyjazdy, ale na co dzień są z nami, pracują z nami indywidualnie. Nie, 300 euro chyba. Z tymi tysiącami to przegięliśmy chyba. Okej, jak powiedziałeś tysięcy, ale A, przepraszam, tak, przepraszam. jest każdego swoją miarą. To się wytnie, to się Nie, wytnie. bo Nie, no mówię, że tych pieniędzy wcale nie ma w tej koszykówce młodzieżowej w Hiszpanii nie wiadomo jakich, no ale wydaje mi się, że gdzieś tam jest może bardziej profesjonalne to zaplecze, czyli zbudowanie właśnie odpowiednich warunków dla tych klubów. Przy klubach tych ACB są akademie, są kluby... Dobra, trener Cantery Walencji 800 euro brutto, trener Esqueli Walencji 500 euro brutto miesięcznie. I mówimy o tak naprawdę topowym miejscu w Hiszpanii. graliśmy i kwalifikacje do igrzysk. I właśnie pamiętam, jak weszliśmy na tą halkę treningową i okazało się, ile tam jest boisk, jak to wszystko wygląda. No, marzenie chyba, żebyśmy w Polsce gdziekolwiek mieli takie centrum treningowe. Pytanie nie jest konieczne tego typu ośrodek w tym momencie w Polsce, moim zdaniem, ale wersja mini w wielu miejscach w Polsce wydaje mi się, że jest bardzo realistyczna. Człowiekiem małej wiary, Tomek, poczekaj chwilę, poczekaj 2 lata. Zobaczymy. Potrzymaj mi piwo. Nie, zobaczymy, toczą się pewne rozmowy, może się uda coś takiego na wzór zbudować, także bardzo bym chciał, nie? To jest takie, że tak powiem, marzenie, aczkolwiek sam budynek nie zrobi szkolenia, nie? To Ludzie. Zgadza się. Dokładnie. A okej, powiedziałeś taką ciekawą rzecz, bo wspomniałeś o tym projekcie i że masz nadzieję, że coś takiego zostanie stworzone. Jednocześnie wspomnieliśmy o tym, że robiłeś te studia NBA euroligowe. Moje pytanie jest, po co? Jesteś człowiekiem, który naprawdę jest spełniony. Jest osobą, która osiągnąłeś sukces. Wydaje mi się, że w swoim życiu nie możesz powiedzieć, że nie. A jednocześnie dalej jesteś osobą, która szuka tej właśnie, nie wiem, tej stymulacji, kolejnych projektów, w które się może zaangażować i właśnie bierzesz się nawet za ten ultra ciężki projekt, czyli pomoc polskiej koszykówce. bardzo otwarte pytanie. Po co te studia NBA? Dlaczego
Skąd Wiesz co, studia MBA to dlatego, że to był taki okres, że stwierdziłem, że chcę coś zmienić w życiu, że jakby w biznesie, w którym jestem, trochę właśnie przejdę na tylne siedzenie i zobaczę, co się da w tej koszykówce robić zawodowo. No i stąd jakby taki impuls, żeby to zrobić. I naprawdę fajne studia, bo jakaś tam dawka wiedzy, trochę też relacji, kontaktów, wiadomo, ale takie, nawet może nie tyle co wiedzy, tylko takie czasem warto trochę taki zrobić, że tak powiem, krok poza swój taki paradygmat, w którym istnieje, żeby tym samemu móc pewne rzeczy przewartościować, popatrzeć na to, jak to wygląda, nie? Wracając jakby z tego z tego poza paradygmatem na taką ziemię, to zobaczyłem, że to jednak to moje życie takie codzienne, biznesowe nie jest takie wcale najgorsze, bo gdzie indziej wcale nie jest, jakby trawa zawsze jest bardziej zielona u sąsiada, nie? Jak to się mówi. I wcale ta koszykówka nie jest na tym poziomie takim pro zarządzając, nie jest aż tak kurczę profesjonalna w pewnych procesach, jakby się mogło wydawać i też pewne mechanizmy, które nią rządzą, nie do końca są rynkowe. Nawet mówię o takiej Eurolidze, tak? Taką rynkowość to mamy dzisiaj w Stanach chyba, tylko w sportach, w tych ligach zamkniętych, które są produktem, które zarabiają, a to wszystko inne to jest takie trochę jakby szukanie jakiegoś balansu, ale jest go ciężko znaleźć. No więc zacząłem tak trochę bardziej to zgłębiać, skąd się to właśnie bierze i analizować różne inne procesy, które stoją za koszykówką i czy koszykówka w ogóle w Europie jest biznesem, gdzie jest biznesem i skąd się to bierze. No i tak sobie to analizowałem, aż w końcu mówię, że Polska to jest obszar, gdzie trochę jak w tej opowieści o tych handlowcach z firmy Baca, nie? Tej czeskiej, co buty mieli sprzedawać i ktoś ich tam do Afryki wysłał, nie? I no, znacie to, tak, nie? Że przyjechali do prezesa się spowiadać i jeden mówi, kurde, to jest niesamowite, to jest taki rynek, bo tam nikt nie ma butów, nie? To mi się mówi, to jest żaden rynek, bo tam nikt w butach nie chodzi, nie? Tak właśnie trochę nasza polska koszykówka wygląda, nie? Że to jest takie, kurde, nie trzeba dużo zrobić, a można mieć bardzo szybko jakieś tam rezultaty, bo jesteśmy naprawdę nisko postrzegani. A z drugiej strony, ale dla kogo będę to robił, jak się nikt tym nie interesuje, nie? I to takie przemyślenia, nie? Moje. Także to takie trochę długa i mało konkretna odpowiedź na bardzo konkretne pytanie po co. No to właśnie, żeby takie przemyślenia mieć. To jeszcze cię pociągnę za język. A nie czujesz, że na przykład w jakiś sposób jest to też uwarunkowane tym, że masz trójkę dzieci, też te dzieci gdzieś są w tej koszykówce i chciałbyś dla nich przygotować może jakieś podwaliny czy lepszą przyszłość, bo widzisz, że to wcale nie jest takie kolorowe? Będzie grający syn prezesa. Klątwa pokoleniowa. Nie wybaczyłby mi tego. Słuchajcie, znaczy na pewno dzieci są jakąś tam takim sposobem, który trzyma mnie bardzo blisko też koszykówki, tak? I przez to, że trenują, że to kochają, że są w to bardzo zaangażowane, to pozwala mi to z bliska oglądać jakieś procesy, patrzeć, co działa, co nie działa. No, to jest normalne, tak jak jesteś osobą jakkolwiek myślącą, no to się zastanawiasz, dlaczego pewne procesy wyglądają w ten sposób w Hiszpanii, a dlaczego wyglądają w Stanach, a dlaczego nasze kadry młodzieżowe tak wyglądają, jak wyglądają, a czy mogłyby wyglądać lepiej, a czego nam brakuje. No i jak poskładasz te wszystkie doświadczenia do kupy, czyli że samemu tam tą piłkę się odbijało, czy rzucało w kierunku kosza, tak? Potem pozbierasz jakieś doświadczenia biznesowe, czyli wiesz, jak pewne procesy można układać i na czym polega, nie wiem, dodawanie komórek w Excelu i z czego się bierze zielona cyfra, z czego się bierze czerwona cyfra. I potem takie procesy właśnie, z których dzisiaj jestem bardzo blisko tej młodzieżowej koszykówki. I teraz na przykład mam to, co też poruszaliśmy jeszcze z Michałem, jak zanim Tomek dołączyłeś, tak, czyli kwestie na przykład właśnie
wprowadzania zawodników 17-18-letnich do gry w seniorskiej drużynie, jak co robić, co pomaga, co nie pomaga, gdzie, jaka rola i tak dalej. To jest bardzo trudnym jakby procesem i też nie ma na to jakby jednego przepisu, no to wszystko się, plus te kompetencje jakieś zarządcze, doświadczenie, no to wszystko mówię, kurczę, no może fajnie by było jednak w tej koszykówce coś robić i doświadczenie wykorzystać, no więc jestem do dyspozycji, tak, i mam nadzieję, że kiedyś ktoś z tego skorzysta. W dość nietypowy sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Mieliśmy mały problem techniczny. Ostatnia część naszego nagrania niestety nie zachowało się audio. Mamy tylko i wyłącznie dostęp do wideo. Wydaje nam się, że nikt tutaj nie będzie się bawił w czytanie z ruchu warg, a jednocześnie chcemy zapewnić wam wystarczającą jakość, żebyście mogli się spokojnie przesłuchać ten odcinek. To była bardzo ciekawa część rozmowy, gdzie rozmawialiśmy o wyjeździe Filipa wraz z rodziną do Hiszpanii. Filip dał nam również kilka rad na temat tego, co powiedziałby sobie, będąc na początku swojej koszykarskiej kariery i biznesowej przygody. Jak on i jego żona, czyli byli sportowcy, wychowują swoje dzieci w sporcie, jakie wskazówki starają się im przekazywać, czego unikają i w jaki sposób tym swoim doświadczeniem mogą się dzielić z młodszym pokoleniem. Szkoda, że nie udało nam się tego zachować, nie udało nam się tego przekazać, ale jednocześnie jest to dla nas dodatkowa motywacja do tego, żeby porozmawiać z Filipem w przyszłości. Jest niesamowicie ciekawym rozmówcą i myślę, że jeszcze mamy wiele tematów do poruszenia, dlatego zachęcamy Was do tego, żebyście napisali w komentarzach, czego jeszcze chcielibyście dowiedzieć się od Filipa, zarówno w tematach, o których rozmawialiśmy, jak i tematach związanych z wyzwaniami bycia rodzicem, z wyjazdem do Hiszpanii, o koszykówce w Hiszpanii i spróbujemy w przyszłości również z nim o tym porozmawiać. Dzięki wielkie, że jesteście z nami, że wspieracie nasz podcast. Jednocześnie zapraszamy Was do subskrypcji, lajkowania i oczywiście zostawienia komentarzy. Chcemy doprowadzić do tego, żeby był swobodny dialog między nami a Wami, żebyśmy my mogli również korzystać z Waszych opinii, Waszych przemyśleń. To na pewno nam dużo daje. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli jeszcze nie polubiłeś tego odcinka i nie zostawiłeś subskrypcji, proszę zrób to teraz. Dzięki za to, że byliście z nami i do zobaczenia za tydzień. Cześć.